kabuñ. Amen. Jej aikuj in kōjparok iien kein, okay? Jej kaṃṃoolol bwe aolep im pād ijin, ro rej ruṃwij tok wōt, rej ruṃwij tok wōt, ak kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt. Kajjimān music bwe en tōl kōj ilo juon al in kabuñ. Ikōṇaan bwe kwōn meḷọkḷọk aolep men otemjej ilo mour eo aṃ im eo aō, im kōjro en itok ilo juon wōt ḷōmṇak im juon wōt bōro ilo arro leḷọk aiboojoj ko ad make ñan Irooj. Jej jiṃor aolep ippān doon. Nōbar etaṃ Jisōs, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs, hallelujah. Jej jiṃor leḷọk ainikien eḷap ñan e. kabbokbok ñan Irooj. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo ad itok iṃaan mejān Anij en ba amen. Eñin ej būruon Anij ilo ad wōj leḷọk kōj make ñan Irooj ilo aolep iien kein jej jiljino ippān. Ej juon men in katok emour im ear kōjenolọk kōj bwe en jet ro rej nōbare im kautiej e. Amen, hallelujah. Music, wōnṃaanḷọk bar tōl kōj ilo juon altar call. Ilowaan armej rein an pād wōt ilo aō in ilo ad wōj itok iṃaan mejān. O Irooj, hallelujah. Koṃṃool. O Irooj, hallelujah. Koṃṃool. Lutōk aṃ Jetōb Kwōjarjar ioon wōj Irooj. Ṃokta jān am itok iṃaan mejaṃ Anij, bwe kōmin itok ilowaan aṃ baj. Oh Lord, hallelujah. Eñin ej būruōm Irooj. Bwe kwōn kobrak kōm ilowaan ṃwiin kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar. Jen jiṃor wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk iien in ad kōn jar. Armej ro an kōj jen kōnono ippān doon im kōnono ñan e im kajjitōk ippān bwe en lotok kōj ilo ālikin raelepen rainin. O Irooj, hallelujah. Reiwōj ñan eok am Anij ḷapḷap Jemem ilañ. Koṃṃool kōn juon rujḷọk ilo jibboñōn in rainin im ilo men in kōṃanṃan kein jān peim, barāinwōt kein jān am naan. Kōmij kaṃṃoolol kōn mour kein am im aiboojoj in am ñan kajjojo kōm wōj ilo jibboñōn in rainin bwe eñin kōm maroñ kobatok im itok bwe kōmin pojak in wūjtak im nōbar im kautiej eok. Āinwōt juon am Anij ear kōṃanṃan men otemjej ioon laḷ im ejjeḷọk juon men ioon laḷ ear jab kōṃṃane. Barāinwōt kōm armej otemjej kwaar kōṃanṃan kōm āinwōt nemāmeen wōt koṃ lañ. Im Anij kōmij kaṃṃoolol eok kōn eṃṃan kein aṃ. Ṃokta jān am jino iien in am Irooj, kōmij ore aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en lotok kōm. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto ilowaan am naaj itok iṃaan mejaṃ Anij. Kōṃṃan bwe anbōkso eo aṃ en pād ilo kōm ilo jeḷā ṃool eo. Im eñin ej būruōm Irooj ilo am itok iṃaan mejaṃ. Eñin ej āindein am kōnono ñan kōm iien otemjej bwe kōmin juon wōt bōro, juon wōt ḷōmṇak ilo am itok iṃaan mejaṃ. Meḷọkḷọk aolep men otemjej ilo mour kein am itok iṃaan mejaṃ. Bwe kwōn maroñ in teiñ kōm im fulfill mour kein am. Bwe eñin ej raan ko āliktata kein. Kōm jeḷā ke tōmak an armej rej meḷọkḷọk. Im eḷaptata kōm eo kōmij ri tōl im barāinwōt kōm eo kōmij jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata, tōmak eok Anij. En ḷapḷọk am kajoor ilo tōmak. En ḷapḷọk am kajoor ilo am kōnnaan. Kōjeraaṃṃan aolep bōro otemjej raar kobatok ilo aolepen rainin ilo jibboñin ñan jeṃḷọkin iien. Jān iṃaan ñan jeṃḷọkin, āinwōt kwōj Alpha, kwōj Omega. Kōjeraaṃṃan music, Irooj, im kōjeraaṃṃan aolep rein renaaj bōk kuṇaer. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist am Irooj im Ri-lọmọọr, ij jar im ba koṃṃool wōt in Jesus' name. Jen jibwōr ṃamin ippān doon. Jemaroñ leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Amen, hallelujah. Ewōr jet ear mour ilo juon wiik emootḷọk im jej lo aiboojoj an Anij ilo mour kein ad, en ba amen. Elōñ men otemjej raar itok bwe ren kabuñbūruon mour kein ad ilo wiik eo jeṃḷọk. Ak jej kaṃṃoolol bwe jen ilo peran ilo tōmak eñin kōj emaroñ in ḷe jān aolep men in kapeñpeñ, men in kapo. Amen. Eñin kōj emaroñ in aiboojoj ilo jibboñin rainin kōn aiboojoj eo an. Ṃokta jān an ej wōnṃaanḷọk im nōbar naan kaṃṃoolol rikaki in jemed im welcome e im encourage ren, baaṃle in an, bwe remaroñ in bar rọọltok ñan ijin im naaj tōl kōjwōj sheep ko ilo ad wōj naaj ḷoor aolepen tōl kein an. Kaṃṃoolol aolepen board eo im kaṃṃoolol aolepen rein, leadership rein an aolep department. Im barāinwōt kaṃṃoolol rūtto rein rej rūtto ñan kōj ḷaḷḷap in im leḷḷap in. Men wōt ad jeḷā ke elōñ ro me rerūttoḷọk jān kōj im jej aikuj in kaṃṃoolol er im nōbar er ilo aer kobatok ilo iien kein, meñe rūtto iiō kein aer. Ak Baibōḷ ej ba jej aikuj in kōjparok rūtto ro ilo iien kabuñ ko ad. Amen. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ekwe inaaj kajipe music bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo al in nōbar, ilo ad wōj wūjtak im nōbar. Amen. Hallelujah. Come on, music. Amen. Hallelujah. Anjọ, anjọ, anjọ. Praise the Lord. Hallelujah. Ewōr jete ekōṇaan bwe en nōbar Irooj ro? Amen. Amen. Ej ba koṃwin kaṃṃoolol Irooj im kwaḷọk an utiej, im koṃwin kwaḷọk ñan ri-aelōñ ko men ko ear kōṃṃani. Anij in ear kōṃanṃan men otemjej. Amen. Im eñin ej men eo kōj jej lañlōñ kake im ṃōṇōṇō kōnke ejjeḷọk juon men ioon laḷ ear jab kōṃṃane. Kōj armej ro an meḷeḷein kōj jej anemkwōj ioon laḷ. Im jej aikuj in kaṃṃoolole kōnke ear kōṃanṃan men otemjej. Jen bar kajiṃwe music bwe en bar tōl kōj ilo ad naaj itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Kakāāl jemdoon kein ad ippān doon. Amen, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Kwōmaroñ jijet. Jen itok kiiō ñan ad Ñe ear wōr aṃ aikuj ak ewōr nañinmej ilo ānbwinnūṃ, ak ewōr eddo, jej kaṃṃoolol Anij. Im jej kaṃṃoolol Jisōs kōn naan kein an. Jejeḷā ke juon eṃṃaan ear itok ñan laḷ. Mour āinwōt kanniōk in bōtōktōk, im jeḷā eo joñan an armej aikuj laḷ. Amen. Im naan kein ej ba ñe koṃ naaj kajjitōk koṃ naaj bōk. Ear waḷọk aiboojoj in an kōn an tūriaṃo kake. Ear jab leḷọk wōt mour an bwe armej ren mour. Ak ear bar reitok im kalimjek aikuj an armej ioon laḷ. Im make je ilo naan kein, gospel kein an bwe en waḷọk aiboojoj an Jemān. Kwaḷọk ke juon ad Anij Jemedwōj ilañ ekajoor bōtata. Im ej uwaak jar. Ej uwaak aikuj an ro doon. Ej kake aikuj im barāinwōt Bōkḷọk eddo kein adwōj. Toon wōt ad mour ilo laḷ, aikuj ej waḷọk. Eddo ej waḷọk. Nañinmej ej waḷọk. Im eklejia jen jab pere. A jen kajoor ilo peran tōmak ko ad ke Anij in jej mour ñan e, im jej kijenmej ilo raan kein āliktata ñan e, ekwe, eo ej lale kōj, eo ej oṇaake kōj, eo ej kōjparok kōj, eo ej kaitokḷọk ad mour, eo ej kōṃṃan bwe men kein kōj jen lo rainin. Jolōt kein an ñan kōj kōn rein nejid im kaitokḷọk ad mour bwe jen lo er, lo rein jibwid im barāinwōt lo men in kōjeraaṃṃan kein aer ñan kōj. Ekwe, eñin ej men eo jej lañlōñ jān iien ñan iien kōn Anij in ad kōn an maroñ kaitok ad mour. Ñe elōñ aikuj, elōñ ban, elōñ eddo, elōñ nañinmej, iien in epeḷḷọk ñan jabdewōt. Ro jeiū im jatū, peran ilo tōmak. Nōbar etaṃ Jisōs, hallelujah. Koṃṃool MC. Iọkwe in raelep ñan aolep. Kaṃṃoolol Anij ṃoktata im ikōṇaan kile rikaki rein jemed im rein karijer aer im baaṃle kein aer. Im kile board eo, ro karijer aer, im kōjwōj aolep. Ekwe, men in aikuj eo aō ilo raelepen rainin, ikōṇaan bar bōktok ñan kōjeañ nukun tōmak. Ṃoktata ikōṇaan share eṃṃan an Anij. Kōnke eñin eṃṃan an Anij bwe emaroñ in uwaak jar ko ad ilo aō kar bōktok ñan kōj kōn ledik ko nejid im jeid im jatid ilo jerbal in. Eḷae eṃōj an diwōj jān hospital, ak bōtab ej ba tok ke ewōr eṃṃetak ijo raar kōpeḷḷọke menono eṇ an, surgery eo an, ṃwijṃwij eo an. Im ej kajjitōk bwe jen bar kotak e ilo jar. Im iar ba eṃṃan kōmij kein kotak wōt kwe ilo jar bwe en bōjrak. Im jen leḷọk elōñ kabbokbok ilowaan Irooj, uwaak jar ko ad ṃaantak. Eñin emaroñ alikkar bwe ledik in ear diwōj ilo Bōḷaide eo. Ilo aō kar bar bōktok ñan kōrā ilo Taije eo. Im Bōḷaide eo ekar diwōj jibboñ in Bōḷaide eo. Im ikōṇaan bwe jen bar kotak Mary, ṃokta jān am kar itōn tok ñan jikin jar. Iar bar kōnnaan ippāerro jinen ke jibboñ. Im ej ba elukkuun eṃṃan an Mary mour, ak bōtab ej jañin diwōj. Enaaj alikkar ñe etal taktō eo an ilo rainin ilo an naaj bar loḷọk erro. Im jen bar kotak wōt Mary im jinen eo aer pād ilowaan hospital. Im in jipañ im kake ñan erro. Im koṃṃool MC, men in wōt. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Kōm naaj keememej unin jar in. Letok ñan armej ro an bwe ren depḷọk iṃaan tūroon in jouj an Irooj. Ekwe, iọkwe in jota ñan eklejia eo. Ṃokta jān an ej kwaḷọk men in aikuj in, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ṃoktata. Kile rikaki rein jemed, Pastor Ryan, assistant in an im kōrā rein ippāer, im kōjwōj ri eklejia. Men in aikuj in aō ej kōn ledik eo jeō ej pād ilo Nebraska, kein kajilu nejin ṃaṃa. Ej pād kōn liklik. Ke koṃro ar call boñ, ear ba, Sister, kwōmaroñ ke kab kotak eō bwe raan eo Ṃande ij etal bwe ren kōḷaak kein liklik eo. Ba ekwe eṃṃan. Ña inaaj etal ñan ippān armej ro an Anij im kwaḷọk men in aikuj in aō. Jeḷā ke aolep men ke ejjeḷọk men eṇ epen ñan Anij ilo aolep men ilo ad kūr ñan e. Im ri eklejia, jouj im kotak sister in aō ilo an ba ej pojak in etal dikdik. Ij ba eool eo kōn ke bōlen kwaar jab kōjparok kijem. Eba ejjab. Ña ij aikuj roñjake taktō. Āinwōt ij ba ejeṃṃan wōt aō mour ak ij aikuj roñjake taktō. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn taktō ro ad bwe letok in Anij. Im jej bar tōmak er bwe letok in Anij. Bōtaab ewōr juon taktō in taktō raṇ me emaroñ e men otemjej. Amen ke? Bwe eñin men in aikuj eo aō. Jar kōn aō kaaj bar bwe ear lukkuun ṃōḷañḷọñ keij boñ. Im āinwōt jeṃtak lọjien. Im erro ar jemān ba erro jab maroñ jar bwe kōn an ṃōḷañḷọñ. Im ear ektak tok ke meañ kiiō jidik. Im eḷak reiliktak āinwōt eṃṃan mejān, āinwōt eṃṃan an mour. Ij ba eool eo kōn ke ekōṇaan jar. Eba ko ṃaṃa koṃro ej rọọl im kōppojak im bar itok. Jeḷā ke ejjeḷọk bar men eṇ epen ñan jabdewōt nañinmej ko me jejeḷā ke jeban eḷḷā ioer. Im ñe ej itok āinwōt nañinmej kein ke, eṇ ṃaantata ej bōke ḷadik in. Im jen jar kake bwe jeḷā ke ededeḷọk an Irooj uñūri. Im erro naaj jemān itok im jar. Ke men in wōt Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Jenaaj keememej sister in an ilo jar im kab ḷadik in jibwin. Ebar wōr ke? Aelōñ ke testimony? Ekwe jej kaṃṃoolol Anij ñe ṃōkaj aō bōk iien in. Jejeḷā ke Anij in ad an kalliṃur eṃool etiljek. Im barāinwōt jen bar jar kōn aolepen eddo ko ilo būruod kab aikuj ko ad. Barāinwōt nañinmej kein ad ilo imbwinnid. Jen bar keememej kajdo im niñniñ eo nejin. Keememej Daniel ilo an ettoḷọk. Im keememej Elbo ilo an pād ilo jikin jerbal. Ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk wōt im depḷọk iṃaan tūroon in jouj eo an Anij, jenaaj al 323 nōṃba. Naan kein remaroñ kaperan tōmak kein ad ilo ad itok iṃaan tūroon in jouj eo an Anij. Jutak kōn kalliṃur ko an Kraist ad Kiiñ, indeeo im indeeo kōn e. Jutak kōn kalliṃur Kraist ad Kiiñ. Jutak, jutak. Jutak, jutak. Jutak kōn kalliṃur ko indeeo pād, ñe pere im mijak rej waḷọk ñan eō. Kōnnaan eṃool an Anij inaaj anjọ. kōn kalliṃur ko imaroñ lo aenōṃṃan im kosarsar kōn raan Irooj. Jutak ilowaan Irooj ij anemkwōj, kōn kalliṃur an Anij. Jutak, jutak. Ri lọmọọr e. Ekwe jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn ta ko kōjeañ ar roñjaki jān kajjitōk an kōrā in tikōn Medik im kab barāinwōt sister in ad ilo eddo kein kab ko me raar bōktok bwe kōj jen jar kaki. Im barāinwōt ko jen būruod make ñan Irooj. Im jen maroñ wōnṃaanḷọk im jar. Im ijo kwōj pād ie kwōn bar jar. Jen jiṃor jar āinwōt letok ñan aolep ri tōmak otemjej ilo eklejia bwe kōj jen jar kōn eddo kein. Amen. Jen jar. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij, ḷapḷap Jemem ilañ ilo ālikin raelepen rainin. Koṃṃool kōn mour kein am. Im ṃokta jān am depḷọk iṃaan tūroon in jouj eo aṃ Irooj, kōm kōṇaan itok iṃaan mejaṃ āinwōt kōm armej kanniōk im bōtōktōk. Kōm ri ṃōjṇọ iien otemjej, kōm ri likjab iien otemjej. Kōnke aṃ naan ej make jiroñ kōm im katakin kōm. Im kōmij kaṃṃoolol eok bwe eñin unin am itok iṃaan mejaṃ ṃoktata bwe kwōn karreoik kōm jān jab wānōk kein am iien otemjej ilo kōnono, ilo kōḷmānḷọkjeṇ, ilo ṃakūtkūt. Bwe Anij, aṃ kalliṃur eṃool etiljek, kwōj ba lo inaaj pād ippaṃ, ejjeḷọk aṃ pere ñan jidik ilo aolepen kōnono ko am kwōj pād turuṃ. Kōḷmānḷọkjeṇ ko am kwōj pād ilo ḷōmṇak ko am, barāinwōt ilo ṃakūtkūt ko am kwōj bar pād ippaṃ. Ejjeḷọk juon iien im ejjeḷọk juon minit kwōj jako jān kōm. Kōnke eñin ej kalliṃur eo aṃ ñan kōm. Im Irooj kōmij kaṃṃoolol eok. Im Irooj eñin unin am lewōj kōm make Irooj ṃoktata bwe kōmin itok ñan eok kōn aolepen aikuj kein an armej rein ilo būruon tōmak. Kwōj ba ilo aṃ naan ñan kōm bwe koṃwin kwōjarjar bwe ña ij kwōjarjar. Eñin ilo am itok iṃaan mejaṃ Anij bwe kwōn kọkwōjarjar kōm. Bwe ilo am itok iṃaan mejaṃ en ejjeḷọk juon men kōmij ḷōmṇake ilo kōṃṃan ko am, ilo ḷōmṇak ko am kab ilo ṃakūtkūt ko am. Kōnke lo Anij, kwōj ba ilo aṃ naan im jiroñ kōm, kwōban likūt kōm bwe kōmin ata jinoomjim. Meḷeḷein minit im jekōn kwōj pād ilo kōm. Awa im raan im month, year kwōj pād ilo kōm. Im Irooj ña ij kaṃṃoolol eok. Im kiiō kōmij itok kiiō ñan kajjitōk eo ṃaantata an kōrā in tikōn in jinem Irooj ilo eklejia in. Kōn armej in ear bōktok iien otemjej bwe kōmin eddo kake kōn jekjek ko an. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn uwaak in jar Irooj kōn good news in eṃṃan eṃōj an diwōj. Ak bōtab elōñ wōt memetaktak ko ilo ānbwinnin Anij, kwōn loḷọk e im kwōn kōmo kinjen ko ilo ānbwinnin. Kinej ko ilo ānbwinnin Irooj kwōn uñūri. Kōn kajoor in peiṃ ilo tōmak an eklejia eñin enaaj eṃṃakūt jouj im tūriaṃo eo aṃ. Im Irooj barāinwōt ledik in ṃokta jān aer ro naaj karōk ñan jikin jar. Im Irooj ña ij kaṃṃoolol eok kōn mour in aer meñe rettoḷọk jān kōm. Koṃ me kōmin kar kōnono ippāer im jar ippāer. Ak Anij kōmij tōmak bwe kōmij mour ñan juon Anij ej present iien otemjej. Epād ijin, epād ijo, epād iien ko otemjej. Im ilo am reitok im kalimjek būruōm Anij im lo, roñjake kajjitōk kein am. Ilo am kalimjek laḷ in ej juon laḷ jidikdik ilo am kalimjeke. Kwōj pād iien otemjej, kwōj pād ijoko otemjej. Kwōj lo armej rein ilo am kotak er. Im Irooj kwōn eṃṃakūt ilo am akweḷap im lewōj er bwe kwōn maroñ uñūr nañinmej kein aer. Im barāinwōt Sister in aṃ ilo an kar kajoor im peran ilo an wōnṃaantak Irooj. Kōn sister in an ej pojak in liklik. Im Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok, kwōjeḷā jān ej ettoḷọk kwōj loe. Im men eo eṃṃantata in kwōj ba ilo aṃ naan ñe kōm naaj kajjitōk, kōm naaj bōk. Im Irooj eñin ñūr eo aṃ im kajjitōk eo aṃ im jar in aṃ kōn ein ej itōn būruō ippān. Im barāinwōt letok ñan eklejia in bwe kōmin lewōj iṃaan tūroon in jouj eo aṃ Anij. Kōn kajoor im peran eo aṃ Anij. Kōmij lewōj e iṃaan tūroon jouj eo aṃ barāinwōt iruupin peiṃ ilo ankilaaṃ. Kwaḷọk aiboojoj in aṃ ñan baaṃle kein im barāinwōt ñan kōm eklejia Irooj. Im kwaḷọk bwe kwōj juon am Anij ejjeḷọk men epen ñan e. Eñin ej peran eo aṃ in im kajoor eo aṃ in ilo wōnṃaanḷọk kōn ke kōmij mour ñan juon Anij emour im emaroñ kwaḷọk aiboojoj in an ñan kōm kajjojo. Barāinwōt ḷadik in jibwin im kab jemān Irooj, ilo aerro kar bōk juon ḷōmṇak eo me erro kar jab kobatok ilo iien jar. Ak Anij ña ij kaṃṃoolol bwe jān aṃ kōpeḷḷọk mejān bwe en maroñ in lo aiboojoj in aṃ ñan ḷadik in. Eo me aṃ kalliṃur ñan ajri ro kwōj ba, koṃwin kōtḷọk bwe ajri ro erro rej aelōñ in lañ. Im Anij ña ij kaṃṃoolol eok kōn mour an kajjojo ajri otemjej. Kōm ri eklejia im ṃaṃa im baba kōmij aikuj in jeḷā eo joñan aorōk in ajri ippaṃ Anij. Meñe kwaar letok bwe men in kōjeraaṃṃan ñan kōm kab baaṃle kab jukjuk in pād kab church, ak Anij en ḷapḷọk am jeḷā eo joñan an aorōk ajri ippaṃ Anij. Im men eo kōmij aikuj in kōjparok ajri rein nejūṃ im kaorōk er im karūttoḷọk er ilo jeḷāḷọkjeṇ kōn mālōtlōt kōn kwe Anij. Im bar juon alen ilo ālikin raelepen rainin kōn bōro otemjej kōm ar kobatok meñe kōm ar jab kwaḷọk ilo juon ainikien. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn kalliṃur in aṃ. Kwōjeḷā ke kwōj pād ippāer. Kwōjeḷā kōn ḷōmṇak ko aer, kwōjeḷā kōn ṃakūtkūt ko aer. Im eddo kein ilo kōḷmānḷọkjeṇ kein aṃ ilo mour, kwōjeḷā Anij. Kwōn uñūr kajjojo nañinmej ilo inbwinnūṃ. Elōñ rūtto ippaṃ Anij. Im erūtto iiō kein aer. Jeḷā ke aolepen ānbwinnier rej ṃōjṇọ. Ak Anij, kwōmaroñ kakajoor er ilo aiboojoj eo aṃ Anij. Im Irooj bar juon alen, ejabwe naan in jar kein am im kobar kein im kūr kein am ñan eok Anij. Ak ña ij kaṃṃoolol bwe kōm mour kōn juon Anij eḷap im kwōjarjar. Kōjeraaṃṃan aolep baaṃle otemjej ro raar jab bar kobatok. Kōmin pād ilupen peiṃ ilo kōjparok eo aṃ Anij. Bwe en ej ri kōjdat im kab Setan im jebro an ren jab maroñ kepaaktok kōm. Bwe eṃōj aṃ kalbubu kōm kōn lubren peiṃ im ejjab maroñ in lo kōm im kappao kōm. Lewōj aolep ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist am Irooj im Ri Lọmọọr. Jar im ba koṃṃool wōt in Jesus' name. Jen jiṃor ba amen ippān doon. Amen. Hallelujah. Ekwe, jemaroñ ke bar jutak ippān doon im nōbar Anij ilo ad kūrtok Deacon Emsa bwe en itōn ainiej joortak kein im kōjeraaṃṃan joortak kein adwōj. Juon ṃōttan joñoul kein im joortak kein jet. Jen jar ippān doon. Kōmij kaṃṃoolol eok Jeova Anij ḷaḷḷap Jememwōj ilañ ilo ālikin raelepen rainin. Kaṃṃoolol eok kōn mour im ājmour aṃ kuktok ippān doon kōn oṇaake kab iọkwe im kōjparok eo aṃ. Kiiō ilo awa in kōmij jab kōṇaan ṃōkaj kōn an bōjrak, bar juon alen kaṃṃoolol eok kōn aolep jeraaṃṃan kein aṃ kwōj kōjeraaṃṃan kōm kake, kwōj jañin bōjrak Irooj. Koṃṃool kōn pā otemjej renaaj likūti, pā ko rej jab maroñ. Jipañ kōm ilo wāween am kōjerbal Irooj. Kake ñan kōm bar juon alen. Āindein ij jar im kajjitōk kōn kōjeraaṃṃan. Ilo etan Nejūṃ Jisōs koṃṃool. Amen. Jen bar leḷọk nōbar ñan Irooj ilo aer ain joortak kein adwōj. Music. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Hallelujah. Ewōr jet ej kijerjer im roñjake naan eṇ, ba amen. Okay, ejja, iban bar bōk juon iien aetok. Welcome, Reverend Ryan T. Broom. Jej kaṃṃoolol bwe eṃōj an step up im juon eo eḷapḷọk maroñ ilo eklejia. Elōñ men ko me emaroñ kiiō kōṃṃani āinwōt adeañ jeḷā ilo jāmin eṇ ad wōj. Okay, jeḷā bar juon naan eḷap. Rikaki, iien in ej aṃ im anemkwōj. Ijo Jetōb enaaj tōl eok ie ñan boñ, ekwe kōm naaj pād ñan boñ. Ekwe jen bar leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Bōlen ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, iọkwe wōj aolep. Kaṃṃoolol rikaki kōn juon tōl eṃṃan. Sierra renaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk al eo rekar pojak kake, im ālikin wōt aer choir, ekwe kōjeañ naaj itok im tōmak kōjeañ ej kōṃṃane wōt joortak eo kōjeañ kijen kōṃṃane ilo Sunday kein. Āinwōt love offering in, offering in adeañ ñan jipañ ilo iien kein me kōjeañ ej kōṃṃan jar. Kōjeañ maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Sierra in nejid ilo aer itok ilo iien in. Im ṃokta jān adeañ roñjake naan. Jej maroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj im keememej department in an CA bwe en ḷapḷọk aṃ kaṃṃoolol ijo eṃṃantata ñan Irooj. Tikōn Taḷan, ñe kwōmaroñ jouj im itok ijo. Im ñe kōj maroñ jutak ippān doon āliktata, jenaaj itok im kōṃṃane joortak in kalōk tempel eo ad eṇ. Support e tok jikin kein kōjeañ itok im kōṃṃan jar. Im kōjeañ maroñ bar kōjeraaṃṃan doon, iọkwe jet raṇe rej kab baj itok. Ṃōṇōṇō ke kōjeañ ej bar iọkwe doon. Ṃokta jān ad jijet im kar ñan rikaki Glenn roñjake naan eo eṃṃan. kabbokbok e Anij im jen kabbokbok e. Koṃ eṃṃool, jouj im jijet. Anij en kōjeraaṃṃan kōm. Okay, bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol Anij bwe jebar maroñ in tōpraktok ilo ilo in, ilo Sunday in eṃṃan, ilo service in eṃṃan, jouj ij bar kokemeenen doon ilo ad itok im tōmak bwe Anij eo jej kabuñ ñan e ejjab mej, emour. Im jej kaṃṃoolol kōn an bar kaitokḷọk ad mour im kōṃṃan bwe jen ioon doon, tōpar doon ālikin ad kar jepel jān doon ilo jet kōtaan ko reitok. Kaṃṃoolol Anij kōn kōjparok eo an, men otemjej ekar jerbale ekkar ñan pepe kab karōk eo an. Im jej pād ijin kōnke ejjab ilo kajjidede, kōnke Anij ekar karōk. Im koṃ eṃṃool kōn jar ko ami wōj. Jej pād ijin ilo ad tōmak ke elōñ rekar jar. Im koṃ eṃṃool tata. Kaṃṃoolol rikaki Glenn kōn an kar kijeje tok im lale kōj wōj ilo eklejia in ilo kōtaan eo jekar jako. Koba ippān ri tōl rein an board im ri tōl rein kajjojo an department ko, jekōṇaan kaṃṃoolol erreañ. Lukkuun jet ri jerbal ro kab ri tōl rein aerro ilo jerbal in, rekar kijeje tok ilo field in. Ijeḷā ke Anij ekar ṃōṇōṇō kōn aer kar jutak jordkatkat ilo aer kate er, meñe ekar lōñ men ko reppen āinwōt ad jeḷā ke toon wōt ad mour im jerbal ñan Anij, enaaj baj wōt lōñ men ko reppen jej iooni. Jej kaṃṃoolol bwe ejjab juon men ekāāl. Ñe ro ilo Baibōḷ rekar iooni, Jisōs Master eo ad, Nejin Anij ekar iooni, kōj wōj jej bar iooni. Ekwe juon naan in iọkwe iọkwe jān aolep ro ilo Ṃajeḷ rej letok aer iọkwe iọkwe koṃeañ, koṃeañ ear ba ñe ij etal in kab leḷọk ami iọkwe er im rej bar kōjepḷaaktok iọkwe eo aer ñan koṃeañ. Ṃōṇōṇō bwe koṃ ar jidikḷọk kōm ilo etad wōj. Kōm jeḷā ke kōmro kar jab etal ilo etamro wōt ak ilo etan aolep ilo rikaki rein ḷọk ñan tikōn rein ḷọk ñan ri tōl rein, aolep family kōm kar represent e koṃ im ilọk im bōkḷọk pāle eo an ilo ro me ilo kweilọk eo ekar kōṃṃan ilo Ṃajeḷ ilo summer eo kiiō. Rikaki eo jemād eḷap, General Superintendent eo ej barāinwōt letok an kaṃṃoolol kab kile eklejia in kōn aer kar bar jutak likin aolepen ṃakūtkūt kab jerbal ko rej kab jeṃḷọk ilo General Council eo kiiō. Elōñ men ko rekar bōk jikin, ekōṇaan dik iien jenaaj kar bōk im wōnṃaanḷọk im kōnono kaki ak ewōr juon enaaj itok im report e jidik main point in kar eṃṃakūt eo an team jidikdik in ilo etami. Ṃokta jān an itok ikōṇaan kōṃṃane jet kōjjeḷā. Im kōjjeḷā in ṃoktata, iien kweilọk eo an national jepak pein doon, national jepak pein doon jān Ṃajeḷ tok ñan ilikin Ṃajeḷ enaaj kōṃṃan ilo wiik in laḷ im ilọk. Im kōjjeḷā eo kein karuo, iien jeṃdoon eo an JPT ilo Hawaii enaaj tōrṃaanḷọk jān allōñ in ñan bar juon iien enaaj alikkar jān ri tōl ro ad. Kein kajilu, ilo iien jeṃdoon eo, iien jeṃdoon eo an CA ro nejid ilo Hawaii, State of Hawaii, eo en kar kōṃṃan ilo allōñ in laḷ enaaj barāinwōt tōrṃaanḷọk ñan ālikin wōt jeṃdoon eo eḷap enaaj kōṃṃan an State of Hawaii. Rọọltok in aolep jerbal kab ṃakūtkūt kein CA ro nejid enaaj bar wōnṃaanḷọk iien combine eo enaaj kar kōṃṃan im bōk jikin ilo Maui. Im āliktata, jej kaṃṃoolol Anij kōn aolepen jerbal kein me kōj wōj kar kōṃṃani jān jinoin iiō in ñan kiiō. Jekar etal ippedḷọk kōn report ko reṃṃan. Āinwōt aō ba ke rikaki eo kab aolep ro uwaan General Council rekar kaṃṃoolol kōn jerbal ko im kijeje tok ko ad wōj. Im ad kar eḷḷọke peid ilo juon ak ruo wāween ñan kōṃṃan bwe aolepen men ko kab pojak ko an kweilọk eo ren lukkuun eṃṃan. Kakememej in āliktata, kōjjeḷā in āliktata, ej kakememej kōj wōj aolep member ro an ilo Revival Marshallese Full Gospel Church kōn monthly $1 eo ad wōj ej kōṃṃan ilo aolep iiō. Āinwōt adeañ jeḷā ke bōlen men eo dein kōjeañ likjab ie ilo report ko adeañ ñan kweilọk eo kiiō, eṃṃan ad kar kōṃṃan report ko jet, ijellọkun wōt $1 monthly contribution ko an aolep member ro an eklejia ko, local church ko. Ekwe ñe kwō jañin kar kōṃṃane ijo kuṇaaṃ ilo wāween in, jej rōjañ ilo etan aolep ri tōl rein kab general council eo ad bwe jen kōṃṃane ijo kuṇaad eṃṃantata im likūti ilo iiō in. Āinwōt ñe kwō jañin kōṃṃane jān January eo im wōnṃaanḷọk, ekwe kwōnaaj kauni wōt allōñ eo January eo tok ñan kiiō. Ñe kwōkōṇaan kōṃṃane aolepen iiō in, $12. $12 wōt. Im jouj im bōktok ñan ippān ri tōl rein ad, kwōnaaj kōṃṃane ilo bar report in ad bwe en dedeḷọk im eṃṃan jokkun an naaj etal jeṃḷọkin jerbal kein an iiō in ñan opiij ad wōj eḷap ilo General Council. Elōñ men ko jen kar bar kōjjeḷā kaki āinwōt aō ba, ak ri tōl ro ad ilo General Council renaaj oktoktok ilo jabdewōt in ad enaaj kōṃṃan im kōjjeḷā kōj wōj kōn elōñ oktak ko kab elōñ men ko renaaj bōk jikin ilo iien jerbal kein ṃaanḷọk. Ekwe ijellọkin men in, ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe ebar maroñ in kobatok ilo Sunday in, en ba amen. Ewōr jete ej lañlōñ, en ba amen. Ekwe etke kōjeañ ejjab kabbokbok e Anij kōn an bar kōṃṃan bwe jen lañlōñ im ṃōṇōṇō. Ṃōṇōṇō kab lañlōñ rein juon jān doon. Ṃōṇōṇō, kwō ṃōṇōṇō rainin, ilju kwajeḷọk, ak lañlōñ, jekdọọn ta ej waḷọk ñan mour eo aṃ kwōnaaj lukkuun lañlōñ. Ejjeḷọk men enaaj bōkḷọk lañlōñ eo aṃ kōnke lañlōñ eo an Jeova ej ad kajoor. Amen. Ekwe eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj, kaṃṃoolol ko an family in rej baj itok wōt ak ikōṇaan kōmro kar liin pepe ippān doon bwe kōmin bar wōnṃaanḷọk wōt āinwōt ami wōj jeḷā. Ṃōttan wōt ippān ko ad bwe jabdewōt ṃakūtkūt ko jej ilọk ieḷọk, jen barāinwōt report e tok ñan eklejia in. Eban aetok, ij kaṃṃoolol Anij bwe karijerā eo ekar lukkuun jutak likū im pād ippa ilo iien eṃṃan, iien nana, ilo iien nañinmej, iien ejmour, ilo aolepen kweilọk eo ekar lukkuun kate joñan wōt an maroñ. Im ij kajjitōk ippān bwe en itok wōnṃaantak im report e jidik in. Ewōr jete ekōṇaan roñjake report in kweilọk eo, en ba amen. Emaroñ jab detail ak kain ṇe highlight in wōt iien eo. Ñe kwōkōṇaan jeḷā, okay, ewōr juon kakadede ekāāl adeañ jikin kōṃṃane, bōk kōj ñan restaurant ñan bwe jen bwebwenato. Ilo tōre in me ej ad jiban pein baaṃle, ekwe, ñe kwōkōṇaan bōk kōm, ekwe, kaṃṃoolol Anij, Glenn ej reitok reitok kake, eṃṃan, enaaj eṃṃan. Okay. Anij eṃṃan iien otemjej. Amen. Ñe rainin ej jidik wōt ak ij tōmak iien kein ad eṃōj rainin eṃwiin im iien eo wōt ededeḷọk. Ak ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in, ālikin raelepen rainin. Kile wōt rikaki rein jemed, board in, rein karijerā, rūtto rein ad im aolep jān rūtto ñan ajri. Im inaaj eḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe baaṃle in emaroñ in bar jepḷaaktok ilo kōjparok eo an Irooj ilo an kabwe im kabwe kake ilo jabdewōt wāween. Ilo kar trip eo ameañ tok ñan Honolulu, ikōṇaan kaṃṃoolol family kein rekar jutak likim im eḷaptata bōk juon jikin bwe family in en eṃṃan kōjeer im epaake airport eo. Kōm kar jab ruṃwij, ak eṃṃan an kar ḷōṃaro team e eṃṃan kōjeer, eḷak kar delay flight eo. Ekwe, kōṇaan kaṃṃoolol Irooj bwe ekar delay ñan raan in Bōḷaide eo. Ak mekarta, kōnke juon jikin epaak, kōm kar jab ekkaireer, im ikōṇaan kaṃṃoolol family in, rejeḷā wōṇāer. Ñe rekōṇaan bwe in kaalikkar ekwe inaaj kwaḷọk, ak kōṇaan kaṃṃoolol er kōn aer lukkuun eḷḷọke peier im kar jipañ ilo trip eo ḷọk. Ekwe ñan bōk wōt iien ekadu, ilo wiik eo kein kajuon, kōpeḷḷọk eo, im emejaje ad kar roñjake ṃaantak jān rein rekar ilọk. Ke ej kar juon raan eo, ak juon wiik eo ejenoḷọk. Eḷaptata juon kōpeḷḷọk eo me ein juon unin eo, ekwe speaker in ekar kūr ñan aolep, ālikin service eo im aolep kain, ekar kūr ñan aolepen ri tōl ro rekar guest ñan iien in. bwe en itok im kōṃṃan jar ippāer. Im eṃṃan naan eo an. Ej ba, kōmij pād ijin ñan kōn koṃ, koṃ ri tōl, im koṃij aikuji jar ko aṃ. Ak koṃij pād ijeṇe, ekwe ñan kōm laḷ eo aṃ. Im ar kōjro rekar jab kaperper er. Erro ej kar itok im rekar, jej lo ke ri tōl rein ad relukkuun kar aikuj jar. Rekar aikuj jar, rejeḷā ke laḷ eo ad ej aikuj jar. Ekwe ñan raan eo tok kein kajuon, ak karuo, Ṃande eo, kōm kar jab roñjake wōt katak im naan ko jān speaker rein, ak kōm kar practice mour in tōmak ko aṃ. Ilo wāween in, koṃij lo ilo video ṇe, aolep rej partner. Kwōj pukot juon ṃōttaṃ im share aikuj eo an, im jar kake aikuj eo an. Im ekar juon men in an ijellọkin bwe kōmin katak eḷapḷọk, ekwe kōm kar epaake ro jet, jeid im jatid ilo eklejia ko jet. Jeḷāḷọk kajjier im jeḷāḷọk kōn eddo ko aer. Raan eo tok kein karuo, ekwe speaker eo ekar kōṃṃan juon iien an rikaki rein jutak. Ālikin naan eo im service eo in jota, ekar kūr ñan aolep rikaki. Kōṃṃan juon line ijo iṃaan im kiiō kajutak armej ro. Ro rekar kobatok eklejia im jab eklejia. Ak ro me ewōr aer aikuj. Ekar kōnke jilu ro ilo jikin jar eo, ekar jino jān ijo anṃoon. Im ekar āindeeo an armej ro wōnṃaantak. Kōm kar jar ippāer. Ālikin am wōj jar ippāer, rekar, ke speaker eo ekar ba, rikaki rein rejjab eṃṃanḷọk jān koṃ. Ak rej bar aikuji jar ko ami. Im rekar jitōṃaantak, im kiiō rekar baj jar kōn rikaki ro im kajjojo field in jerbal eo. Im ālikin speaker rein rekar jar ippān aolepen kajjojo rikaki rein. Ekar juon iien eṃṃan, āinwōt aō ba ejjab bwe kōmin katak wōt jān naan in Irooj, ak ekar juon iien amem practice. Imaroñ in ba an aolep ri tōmak practice mour in tōmak ko aer. Im jeḷā Anij eo me rej mour im jerbal ñan e. Kōnke tōmak im jerbal, ekwe rej ippān doon. Eḷaññe ejako jerbal eo, ekwe ejjeḷọk unin. Im kaṃṃoolol Irooj. Raan eo kein kāmen, ālikin service eo, bar in jota. Ekkā an waḷọk men kein in jota. Speaker eo ekar, ijellọkin bwe en kōṃṃan altar call, ekwe ekar kōṃṃan juon an eklejia nōbar. Ekar kajutak aolep. Kōm wōj kar nōbar, aolep al, nōbar kabuñ, nōbar kabuñ. Im ālikin, rikaki Will, bwe in kiiō kwaḷọk testimony eo. Juon naan rikaki Will ekar ba, ñe ewōr ijo kwōj lo ke emetak, kwōn lewōj peiṃ im claim e etan Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj bwe jān tōre eo ikar claim e, ikar erreḷọk im tōmak. Claim e metak eo me ekkā an waḷọk ilo neō. Ij lo ke Anij ekar uññūr eō. Im kaṃṃoolol Irooj, jān tōre eo ij jañin bar complain. Aolep iien karijeraj roñ aō complain aō kijoñ metak neō. Ij jutak jabdewōt iien ej kankan. Ak kaṃṃoolol Irooj, jān tōre eo āinwōt aō ba, juon iien practice mour in tōmak ko ad. Im ejjab men in wōt, ak koṃij lo video ṇe me aolep rikaki ro rej claim e jikin jerbal ko aer. Call e āt eo etan Lesetan. Video ṇe me erro ej kajjo itok im claim e jikin jerbal ko aer. Ekwe iien ṇe, iien nōbar eo. Ālikin nōbar eo, kajjojo rikaki rein rekar itok. Im Ryan ekar ba ilo āt eo etan Jisōs, Setan ejjeḷọk aṃ kajoor ilo Ilo Revival Full Gospel Church. Kōn wōt katak ṇe, speaker in ekar kwaḷọk kōn wāween an kar Paul an ekkaane kijeek eo. Ke armej ro ijo rekar kōjọk kijeek eo, ekar ejjeḷọk men ekar waḷọk. Ak ke Paul ekar itok bwe en kanooj kijeek eo, jej lo ke jerbal eo ekar waḷọk. Im jerbal ṇe jejeḷā ke ej type in ri-kōjdat eo. Jabdewōt iien armej ro an Anij rej itok bwe ren kanooj mour in jetōb ko aer im leḷọk mour ko aer ñan Irooj, wūjlepḷọk er. Ekwe ri-kōjdat ej kile wōn er. Ej kile wōn er im waḷọk alikkar jān ijoko ej pād ie. Kōnke eñin ilo ijin me jerbal eo ekar pād ie, ekar itok bwe en kọkkure armej ro ilo laḷ eo. Ak ke speaker in ekar lukkuun kaalikkar, Paul ekar itok bwe en kanooj kijeek eo. Jerbal eo ekar waḷọk im kij pein. Armej ro rekar ḷōmṇak en kar jako. Ak jouj meḷeḷe kōn bwebwenato eo. Ekwe iien eo er kar itok im claim-i kajjojo jikin jerbal ko aer. Ke ilo kajjojo jikin jerbal kein, mekarta jouj ej etal im etetal ilo āne jabdewōt. Ilo iien men kein reḷap jouj ej iooni. Ak jejeḷā ke tok wōt ad naaj atartar wōt ippān Anij, e eo ej kalbubu kōj kōn kōjparok eo an. Im e eo ej kōṃṃan jeṃḷọkin jerbal otemjej. Im etiljek kōn kalliṃur ko an ilo an kar kūr kōj ke enaaj kadedeḷọk jerbal kein. Im raan eo kein kāemān im kaḷalem, ekwe ekar jet iien aṃ speaker eo ekar kōṃṃan altar call ñan aṃ wōj bar dedicate-i mour kein aṃ ṃokta jān aṃ jepḷaak ñan jikin jerbal. Im āinwōt aō ba ṃaanḷọk ke ekar jab jet wōt iien katak, āinwōt ij ba ekar lukkuun jet iien kaḷapḷọk mour in tōmak ko aṃ. Im eḷaptata kalōk kōm ilo Irooj im kōṃṃan bwe en ḷapḷọk aṃ jeḷā kajjien eklejia eo. Wiik eo kein karuo, ekar jikin ruo wiik in seminar ro rekar katakin speaker eo aṃ kōrā eo ippān, rikaki eo an Morning Star, ruo iaan rikaki rein, rikaki Rusi, rikaki eo eḷap jemeir, im rikaki Tak, kobaḷọk ippān rikaki ro jemed ilo General Council. Rekar jet katak ko mekarta ekar kajjo wāweer. Ak reḷak combine ippān doon elukkuun jipañ kajjojo aolep rein rekar katak kōn mour in tōl. Ke mour in tōl ejjab kōn wōn im title eo wōt, ak ej aikuj in wōr iọkwe im jerbal ippān ro jet ilo men in aikuj an ro jet. Im kaṃṃoolol Irooj. Ālikin wōt iien kein, ilo wiik ko tok kōm kar, ke koṃro ekar to aṃro tok, ilo Sunday ko kōm kar itoitak im kwaḷọk ilo eklejia ko. Ijellọkin wōt ilo Rairōk. Bwe Rairōk, Ryan ekar bōk kuṇaan ilo juon iaan Wōnje ko. Im ejjab men in wōt ak kōm kar kobaḷọk ippān eklejia ilo Rairōk ilo aolepen outreach ko aer. Jekōṇaan kaṃṃoolol Irooj bwe kōn tokjān outreach kein, ekwe ejjab jeṃḷọk an armej aikuji Irooj, rej itok ñan lọmọọr. Im jen jar kōn eklejia ko ijo ilo aer kōṃṃane jerbal kein. Jouj jen jar kōn doon. Āinwōt an alikkar ke ejjab, jouj ejjab pād ilo jinoin iien, im ri-kōjdat eo ejjab kōllaadikdik. Ej lukkuun pukot, ejjab pukot ro rejjab mour ñan e. Ak ej pukot eklejia bwe en rupe im en kọkkure. Jen jar wōt kōn doon. Eklejia kein doulul in, rikaki ro jemed, reḷap im rej tōl kōj. Ekwe jidik naan report jān trip in. Im eḷap aō kaṃṃoolol koṃ ri eklejia kōn ami lukkuun lo aikuj kein an family in. Ilo ṃool ilo ijo kōmro ekar jab aikuj, kōmij jab kwōle, ak kōn ami lukkuun kake im jipañ ilo jabdewōt wāween. Kōmro ekar jab taxi. Koṃṃool bwe kōm jeḷā ke ejjab kōmro wōt kōmro ej loe. Ak rūkaki ro jemed reḷap rej loe ke kōm kar etal, ekwe kōm kar jab pād ilo aikuj. Ak rej lo ke eklejia in ekar lukkuun jutak likier ilo ejjab kōttōpar ko wōt an General Council, ak ilo aṃ kar jilkinḷọk kōm bwe kōmin represent e kōjwōj kajjojo. Im Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan koṃ, ejabwe naan, ak men eo de in, jejeḷā ke wōṇāān ejako ijin, ej pād ippān ri kōṃanṃan eo, eo ej kōttar kōjwōj. Anij en kōjeraaṃṃan kajjojo iaad. Koṃṃool tata. Jemaroñ ke bar kobrak ilowaan ṃwiin kōn elōñ kabbokbok kōn report ko reṃṃan. Jet iaan report kein relukkuun kar kaketak mour kein ad. Armej rekar jab itok wōt ñan lọmọọr, raar lukkuun itok kōn kōtmāne ke rekar aikuji Anij. Im elōñ men in aikuj ko Anij ekar ioon er, speaker eo ad ekar lukkuun tōrāk jān tūroon eo ñan mour an armej. Eḷak itok armej im pād ijo ṃaan im ej jar ippāer, ej āinwōt juon eo me ej lo ta ko rej waḷọk ilo mour an armej. Im ej waanjoñak kōmro im raar bar etal, ej bar lo mour kein am. Im men in aikuj ko rekar ioon, elōñ armej rekar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, elōñ rekar jañin kōnono kōn lo ko, rekar kōnono kōn lo ko. Lukkuun kōjeraaṃṃan. Jet iien kōmeañ ej jarḷọk im ekepaak 11 awa. Program ko rej bar kōṃṃanḷọk im etan kōjḷọk 12 rekabwijrake. Kōnke iien jar ko rekar lukkuun obrak wōt kōn men ko an Anij. Ekar jab jet iien ikkure, ekar jab jet iien limo. Ak ibaj ba ippa make, ikar jiroñtok karijer eo ba, iọkwe bwe ñe en kar ḷap jān an eklejia, kōjwōj naaj kar aolep imaattok. Bwe kōjwōj en lo ta kaṇ rej waḷọk ilo iien kweilọk kein. Im ij ba ke ejabwe video kaṇe koṃeañ ej loi, ñe kwaar pād ijo, kwōn ej kar lukkuun meḷeḷe ta in kōmij kōnono kake, im ekar lukkuun kōjeraaṃṃan. Armej raar barāinwōt itok ñan lọmọọr. Elōñ ro me rekar kajjitōkini kūr eo an Anij ñan mour ko aer, rekar bar restore. Im elōñ rekar pād er, ak Anij ekar ioon er. Āinwōt aō ba, elōñ jān outer island, elōñ jān Ebeye, rej kōnono kwaḷọk kōn baj oktan kweilọk eo ekar kōṃṃan ilo summer eo kiiō. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe etōprak pepe eo an Anij im juon iaan men ko karijer eo emeḷọkḷọk in mention e ilo raan in kōpeḷḷọk eo. Ke speaker adeañ ekar kōnono, etan speaker eo in Solomon Mutu. Ej itok jān Asia, laḷ kaṇe ilo Singapore, ilo Timor-Leste. Im jikin in ke kōjeañ jeḷā ke ruo iaan rūkaki ro adeañ rekar etal ñan e. Rūkaki Anju kab rūkaki Kato rekar pād ippān eṃṃaan in, ri kwaḷọk eo me ekar itok. Im ekar kōnono im ekar ba juon men ij lo ilo passport ṇe amieañ ri Ṃajeḷ. Ke 120 jiṃaan laḷ koṃeañ maroñ deḷọñe without visa. Ejjeḷọk visa. Koṃeañ maroñ deḷọñe. Im ekar kajjitōkin kōm ba, koṃij ḷōmṇak ewōr ke wūn Anij ekar kōṃṃan bwe en āindein? Eba ij tōmak ke Anij emaroñ kōjerbal ri Ṃajeḷ bwe ren ilọk im mission e ḷọk Timor-Leste, mission e ḷọk Africa, mission e ḷọk jikin kein me passport ṇe adeañ emaroñ deḷọñe without visa. Kōmwōj kar kūṃṃaḷọk im bwilōñ ālikin iien eo im wōnṃaanḷọk. Rūkaki in ekar kweilọk ippān General Council im kajjitōk bwe en wōr rej mission ḷọk. Im kaṃṃoolol Anij bwe kiiō vision ko me rekar waḷọk ñan late superintendent eo adeañ, Reverend Ronald Matthew, ke eklejia kein renaaj diwōjḷọk ejjab tōpar wōt ri Ṃajeḷ, ak tōpar laḷ ko jet. Ekwe ej kūrṃool rainin. Ij kaṃṃoolol Anij bwe eṃōj an establish juon group, juon committee ñan negotiate kōn kōṃṃan bwe en wōr ro rej etal Ejjab wōt ri Ṃajeḷ, ak jabdewōt eṇ ej ṃōṇōṇō in etal jān eklejia kein adeañ ilo mainland, renaaj etal ilo trip kein. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe Anij ej lo men in aikuj kein, im lo ke juon in men kōjeañ eklejia kein ilo Full Gospel jej aikuj jino im kōṃṃane. Ejjab men in wōt ak jej kaṃṃoolol Anij bwe ilo iien katak ko, session ko, wow, lukkuun eṃṃan. Lukkuun in eṃṃan aolep katak ko. Im ña ij kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ kaalikkar ñan eklejia in ke ilo wiik in, kōjeañ naaj katak ippān doon kōn katak ko rekar kōṃṃan ilo iien kweilọk eo kiiō, ilo wiik in kweilọk eo. Kōmro kar etal, kōmro kar jab jitōṃanṃan bwe kōmro lukkuun kōṇaan kwōle. Im kōmro kar take note jān doon. Lin ej take note ak ij bar take note. Im bōtōre rejeḷā bwe ikar bar jilkintok jet iaan note ko ñan erreañ. Im erreañ ej kwaḷọk ke relukkuun eṃṃan katak ko. Im ña ij kaṃṃoolol Anij bwe rejjab pād wōt note kein, ak ibajjek kain ṇe jorjor im speaker eo kab aolep ri kwaḷọk ro rej ba, itok bwe kōmin kanne wōj blood drive ṇe aṃ kōn katak kein. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe katak kein rej pād ippād, jemaroñ in naaj ukoti ñan kajin Ṃajeḷ jān rikaki ro ad im share ñan eklejia in. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bar juon alen, emaroñ ke ba amen? Ekwe kōjeañ kabbokbok Anij, koṃeañ eṃṃool ri eklejia, koṃeañ lukkuun in eṃṃool. Jān tuṃwilaḷ in būruon baaṃle in, ñan rikaki rein, ñan tikōn rein, kōn tōl ko reṃṃan kōn ami kar lukkuun emmejerake jerbal in, kōmro jab lukkuun kiki aenōṃṃan bwe kōmij bar ḷōmṇak kōn koṃ im jar kōn koṃ. Juon iaan topic in kōnono ko reḷḷap ilo kar kweilọk eo kiiō, jar. Im kōmwōj kar jab roñjake wōt, āinwōt amieañ jeḷā ke theme eo an kar kweilọk in, ri kōṃanṃan naan eo. Im kōmwōj kar kōṃṃane ta ko kōmwōj kar roñjake. Āinwōt amieañ kar roñjake ilo report eo an Lin. Ñe kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt jān ijin kiiō. Ñe ewōr juon aṃ Baibōḷ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ñan juon iaan bok in kōnono kein adeañ. Naan in ij pojak in kōnono kake ej itok jān lowaan wōt wiik in kweilọk eo. Im ña ij kajjioñ joñan wōt aō maroñ, āinwōt aō kar receive, ekwe ij lewōj ñan koṃeañ. Im kaṃṃoolol Anij kōn katak in bwe ekar barāinwōt uñūr mour eo aō, mour eo aṃro, im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in kajoor kake. Im ña ij tōmak ke Anij enaaj bar kakajoor. Ewōr jet ej tōmak ke Anij ekar kūri, en ba amen. Kwō tōmak ke Anij ear kūr eok? Ejjab armej, amen. Kwōlo ñe kwōnaaj meḷeḷe ke Anij ekar kūr eok, kwōban kalimjek jabdewōt naan. Kwōban kalimjek jabdewōt toḷ, jabdewōt koṃlaḷ. Kōnke kwōmeḷeḷe wōn eo ekar kūr eok. Amen. Kōjeañ kabbokbok e Anij ilo wāween in kōjeañ ej tōmake. Jeban complain, jeban kōnono kōn ta ko rej waḷọk kōnke jejeḷā wōn eo ekar kūr kōj. Im naan in ekar kōṃṃan ilo kar raan in Ṃande eo, jota in Ṃande eo. Ilo an kar speaker eo kōnono, ikar take note im note kein rekar laajrak ilo wāween in ekkar ñan naan in kōnono eo an jota in eo. Im naan eo in etetal ekkar ñan kūr eo an Anij ilo kwe. Etetal ekkar ñan kūr eo an Anij ilo kwe. Im jouj jeḷā ke ilo mour in, elōñ ad mour im jerbal ñan Anij, elōñ wāween kūr ko Anij ekar kūr kōj ñan e. Jet rej rikaki, jet rej tikōn, jet remaroñ kōnono kōn lo ko, jet remaroñ ukōt lo ko, jet remaroñ ri-kōperan ilo an eklejia, ri-kōperan ej kain ṇe me ewōr eṃōjṇọ etal im follow up im kakajoor er. Elōñ remaroñ likūt peid ioon ro rej nañinmej im rej jar kōn er im remour. Im kūr kein rej pād ilowaan eklejia. Rej pād ippādeañ. Elōñ ippādeañ ak kōjeañ ejjab ba jet iien jej, kōnke kōjeañ ri-Ṃajeḷ jet iaan imminene ko adeañ, jejook, jemijak. Kōnke men ko jekar dik im rūttoḷọk im iioni im roñjaki naan ko jekōn roñjaki, armej rej jab kalōk kōj, rej letok naan utiej. Im jet iien wāween eo jej pād jake jej mijak. Ak kaṃṃoolol Anij bwe Anij ekar jab letok ñan eklejia eo jetōb in mijak. Im jej aikuj in practice i kūr eo an Anij ñan mour kein ad. Ewōr ke kūr Anij ekar kūr eok bwe kwōn kōṃṃane, etetal ekkar ñan e. Jab weḷọk jāne, jab etal jāne, jab kōmetālik jāne, tiljek ñan kūr eo Anij ekar kūr eok ñan e. Amen. Ñe Anij ekar kūr eok bwe kwōn juon ri būruṃ, tiljek. Tiljek kōn men eo edik im Anij enaaj lōke eok kōn men ko reḷapḷọk. Ewōr jete ej errā emaroñ ba amen? Ekōjkan Anij maroñ in lōke kōj ñe jej jab tiljek ilo kūr eo an? Ekwe kaṃṃoolol Anij. Jej itok bwe kōjeañ en roñjake āinwōt aō ba naan in ekar itok im ilo wāween eo ikar receive, ear lukkuun kōjeraaṃṃan būruō. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in share ñan eklejia in rainin. Im raan ko rej itok kōn katak kein me kōm kar wōnṃaanḷọk wōt im take note im kōpooji. Joñan am kōpooji im kōpoojak bwe eklejia in en barāinwōt ṃōñā jāni. Ekwe rej pād ilo wāween jerbal kein me rekāāl raan kein jej kōṃṃani. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ maroñ ke jar ippān doon. Anij ḷapḷap Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo iien in eṃṃan, koṃṃool kōn eklejia in, kaṃṃoolol eok kōn ri tōl rein ilo eklejia in. Kōn aṃ kar kōjerbal er ilo juon wāween eo ekajoor, ilo aer kar kijejeto jutak im lale jerbal in aṃ ijin. Im kaṃṃoolol eok kōn trip eo kar kōṃṃan im jepḷaaktok in, kwōj kōṃṃan bwe en āindein. Koṃṃool kōn aṃ kar kōṃṃan bwe men otemjej ren in line im jejjet ilo karōk kab ilo pepe eo aṃ. Im Irooj kōmij kaṃṃoolol bwe kōm maroñ in etetal ilo kūr eo aṃ ñan mour kein am. Kar ṃokta kōm ar mour ettoḷọk im jebwābwe, mour ilo marok, ilo kōṇaan ko am, ak kwaar kūrtok kōm āinwōt aṃ jiroñ kōm ilo naan ko aṃ, bwe ejjab kōm eo kōm ar kūr eok, ak kwe eo kwaar kāālōt kōm. Ejjab kōm eo kōm ar kāālōt eok, ak kwe eo kwaar kāālōt kōm. Im kōmij tōmak kōn aolepen būruōm, kōn aolepen am, bwe unin am jutak im jerbal rainin kōn kwe Anij. Im kōmij kaṃṃoolol bwe kūr eo aṃ eḷap ñan mour kein am. Kōm naaj etetal ilowaan ekkar kōnke kwaar kūr kōm ñan e. Āindein kōmij jar, Jetōb Kwōjarjar katakin kōm ilo awa in kōn naan in aṃ. Ilo etan Jisōs am Irooj kab am Ri-lọmọọr, koṃṃool wōt. Amen im amen. Ekwe, ṃokta jān aō meḷọkḷọk e, ewōr juon nejid eañ leddik, nejin Tikōn Jorem, im men, ej jikuuḷ ilo jikuuḷ e ijo, juon iaan CA ro ilo Waimea. Kōmro ej kōṃṃan kōjjeḷọk jān e im ba ejako an Waimea, ej kiiō Hilo, im emaroñ jouj im jutak, Jakkūm kwōmaroñ ke jutak. Āt eo juon rej āñinñini Angelina, im epād ippād eañ, koṃeañ reiwōj ṃōk lukwōj, im kōjeañ karuwainene jān rainin im ilọk. Ej āinwōt juon member an eklejia in im ej jerbal ippān CA rein nejid eañ, kajjitōk ippān rūtto ro kab ri tōl ro an CA bwe ren jouj im karuwainene im kōjerbale ilo jerbal in. Kaṃṃoolol, juon kar bar ri tōl ilo Waimea. Āinwōt adeañ jeḷā ke ej pād ilo campus e, jabdewōt iien ewōr adeañ jar. Ej baj likjab, ekwe kajjitōk ippān wōj jouj im jipañ bōktok e ñan iien kein adeañ. Jouj im ālōkḷọk Baibōḷ aṃ ñan bok in Jerbal. Āinwōt aō ba ke theme eo an kar kweilọk eo, ri kōṃanṃan naan eo. Ekar ḷap an ri kwaḷọk eo lukkuun kwaḷọk ke jej jab aikuj in jeḷā wōt kōn naan in Anij im meḷeḷe wōt kake, ak jej aikuj mour kake. Bwe kōnke ñe jenaaj jeḷā wōt kake im jab mour kake, ekwe eban function mour in Christian eo ad. Im jej aikuj bwe jen jerbale ak kōṃanṃan ta eo naan eo ej ba. Ikōṇaan kōnono kōn bwebwenato in karijerā ekar uñūr jidik in bwe in jino kōppeḷḷọk kōn ta in me ekar jino waḷọk katak in ilo raan in Ṃande eo ilo wiik in kweilọk eo ekar bōk jikin. Ilo Jerbal 28 jebta kab 1 ñan 8 eoon. Ña ij kōnono jidik in im wōnṃaanḷọk wōt im bōktok eoon in kōnono ṇe adeañ ñan katak in me an rikaki eo ekar speaker ilo wiik in kweilọk ko. 28 jebta. Kōjeañ lale bwebwenato ṇe ej kōn Paul, wāween an kar Anij kūr Paul ñan jikin in kōnke elōñ men in aikuj rekar pād ijo. 1 eoon ḷọk wōj ñan 8 eoon ej ba, im ke eṃōj aṃ tōkeak im mour, innām kōm jeḷā bwe etan aelōñ eo Mailita, Im ri pegan raṇ ejjab edik aer kōṃanṃan jouj ñan kōm, bwe rej kōjjo kijeek im bōk kōm otemjej, bwe ewōt im bwe epiọ. Im ke eṃōj an Paul ae juon bukwōn kane im likūte ṇa ioon kijeek, juon viper ej itok jān bwil im ej eddep ilo pein. Im ke ri pegan raṇ rej lo viper ej ipein, rej kōnono ippān doon im ba, Eṃool armej in ruror eo meñe ej mour jān lọjet, wānōk ejjab kōtḷọk bwe en mour. Ak ej kowōtlọk serpent eo ilo kijeek im ejjeḷọk jorrāān ippān. Ak rej kōtmāne ñe en baj ak buñ im mej kiiō kiiō. A ālikin eto aer kōtmāne im lo ejjeḷọk jorrāān ippān, rej ukōt aer ḷōmṇak im ba, Ej juon anij. Epaak ijo āne ko an irooj in aelōñ eo etan Publius, eo ej bōk kōm im ejoj im lale kōm jilu raan, iuṃwin jilu raan. Im jemān Publius ej babu im nañinmej kōn bwil, im kōm ilọk ḷọkjeṇ. Paul ej reḷọk ñan ippān im jar im likūt pein ioon im kemour e. Kōjeañ ej bōjrak ijeṇe. Bwebwenato in ej kōnono kōn an Anij kar kūr Paul ñan jikin in ewōr men in aikuj ko rekar pād ie. Im ñe Anij ej kūr ke, ejjab kūr bwe jen pād bajjek, kūr eo an ej bwe jen kōṃṃan jerbal ñan e. Amen. Ewōr jete ej tōmak emaroñ ke ba amen? Ke Anij ear kūr eok kab kūr eō, ekar kūr kōj kōnke ewōr wūn, ewōr men in aikuj. Im jej aikuj kōṃṃane ta eo Anij ekar kūr kōj bwe jen kōṃṃane. Paul ke ekar ilọk ñan jikin in, jej lo men in ekar waḷọk ñan e ṃoktata, armej rein ijin rekar ri pegan. Jejeḷā kōn ri pegan, rej kabuñ ñan elōñ anij. Rej katok ñan elōñ anij waan. Im tōmak eo aer ejjab tōmak ilo Anij. Men ko rej kōṃṃani rettoon im rekajjōjō iṃaan mejān Anij. Ke Paul ear ilọk ñan ijin ej kōnono ke rekar jab kōṃanṃan er, ak rekar jab jouj ñan er. Kōnke rejjab jet armej ro rej tōmak ilo Anij. Im ilo an kar Paul ilọk ñan ijin, jej lo ke ilo an kar wōt kab ḷap piọ, ekar ae, āinwōt an kar Ejra kar ba ke, ke armej rein rekar ae, ekar ejjeḷọk men ekar waḷọk, ekar ejjeḷọk serpent ekar kālōñtak jān kijeek. Ak ke eṃṃaan in Anij ekar jino im ae kane im joḷọk im kōṃṃane kijeek eo, ekar wanlōñtak serpent in. Im juon iaan meḷeḷe ko rewaḷọk eo ekar kōṃṃane ej ba, ñe jej armej ro an Anij eo me raar kūr er, ñe jej kōṃṃane jerbal eo, ekkā an serpent eo wanlōñtak. Ewōr jete tōmak en ba amen? Kwōj ke eñjake ilo aṃ kōṃṃane jerbal ko ñan Anij, elōñ men ko rej waḷọk. Negative ko, elōñ serpent ko rej kātok im kajjioñ in kij eok. Amen? Ke ej kōnono kōn men in, wow, joñan an kōjeraaṃṃan būruō. Im aolep, im eñin men eo eṃool. Jabdewōt iien ñe jej ankaane kijeek eo, meḷeḷein jej kalōk mour in jar eo ad, im jej bar kōṃṃan bwe jen ellọwetak ñan kōṃṃane jerbal ko an Anij. Ekwe, ekkā wōt an ri nana eo kālōñtak bwe edike ta eo jej kōṃṃane. Edike tōprak ko jej kōṃṃane. Edike ad kōṃṃan eṃṃan. Edike ad kwaḷọk jouj. Edike ad kwaḷọk kadkadin iọkwe eo an Anij. Edike men kein. Im ej kajjioñ in attack e ro rej ri kōṃanṃane naan eo. Amen. Kwōj ke juon ri kōṃanṃan naan eo, ekwe eṃṃan jab baj wōt itok ri nana eo itukilik bwe en kij eok im kajjioñ in kōbbweer eok. Paul emaroñ kar ebbweer, ak jab lale ṃōk, ta ṃōk lale ta in ilo bwebwenato in ej ba, armej rein rekar reḷọk im loe ke reṃōj an viper eo kālōñtak im kij pein, im kiiō rekar kōtmāne ke enaaj mej. Juon iaan naan in kōnnaan ko aer ej ba, ḷein ejjab juon ri wānōk. Kōnke men in ekālōñtak im kiji im ej wānōk ejjab kōtḷọk bwe en mour. Ak idea kab ḷōmṇak eo an armej ejjab āinwōt idea eo an Anij. Amen. Koṃ keememej ta eo Jisōs ekar ba? Ñe koṃ naaj ilim unokin mej, koṃ jāmin pej. Koṃ naaj joor ioon serpent ko im medepep ko. Amen. Authority eo epād ilo mour an kajjojo ro eṃōj an Anij kūr er, ekajoor im ḷap. Ejjab juon kajoor eo eṃōjṇọ. Im jabdewōt men ko kwōj ioone ilo aṃ jerbal ñan Anij, jabdewōt toḷ ko kab koṃlaḷ ko, ekwe jab meḷọkḷọk bwe kūr eo an Anij ej kōjparok mour eo aṃ. Juon iaan men ko ikar roñjake, wow. Ke ri kwaḷọk in ej ba, kūr eo an Anij ejjab lọmọọren wōt kwe, ak ej barāinwōt kōjparok eok. Ikar lukkuun kōmmejaḷ im meḷeḷe ke kūr eo an Anij ke ekajoor. Jet iien jej underestimate kūr eo an Anij. Jet iien jej kōjekdọọn im neglect e, ak kaṃṃoolol Anij kōn kūr eo an. Kaṃṃoolol Anij kōn kūr eo an. Kūr eo an ñan eō, kūr eo an ñan eok, kūr eo an ñan kōjwōj ri Kristian ro. Kaṃṃoolol Anij bwe ejjab āinwōt kūr an laḷ in. Kūr eo an Anij ejenoḷọk, emaroñ lọmọọren kōj, im emaroñ kōjparok mour kein ad. Kōjeañ kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok. Ikōṇaan kiiō ālikḷọk, bwe kōjeañ en ālikḷọk ñan unin kōnono ṇe. Anij ej barāinwōt kūr kōj im jilkinḷọk kōj bwe jen tōpar armej ro rej aikuji Jisōs ilo mour ko aer, im rej pād ilo mālukot an marok. Eo ekar kāālōt kōj jej aikuj in etetal, ak etal ilo kūr eo an, ilo ad jeḷā men kein reṃool, ilo ad aikuj bwe jen etetal ekkar ñan kūr eo an Anij. Epesōs 1 jebta, 4 jebta kab 1 eoon. Ikōṇaan bwe kwōn lale. Ālikḷọk bok eo aṃ ñan Epesōs 4 jebta kab 1 eoon. Ikar write down e eoon kein bwe rekar lukkuun kōjeraaṃṃan. Ij kaṃṃoolol Anij bwe ikar jab kaṃōj aō jikuuḷ, ñe ej itok ñan take note, ijaje take note. Ij kaṃṃoolol Anij bwe juon iaan men ko Anij ekar katakin eō take note. Im ilo kweilọk eo ke ikar take note, ij lo an Anij lukkuun kōṃṃan bwe in jab meḷọkḷọk naan ko rej wōtlọk jān lọñiin ri kōnono eo. Epesōs 4 jebta kab 1 eoon ej ba, innām ña ri prison ilo Irooj, ij akweḷap ñan koṃ bwe koṃwin etetal ekkar ñan kūr eo eṃōj kūr koṃ kake. Amen. Etetal ekkar ñan kūr eo eṃōj kūr koṃ kake. Reiwōj ñan ri tūriṃ im ba, etetal ekkar ñan kūr eo an ñan kwe. Wow. Āinwōt koṃ jab jiroñ doon. Koṃ ke ālikliki doon ke? Ekwe, reiwōj ñan ri tūriṃ, hop. Etetal ekkar ñan kūr eo an Anij ilo kwe. Kabbokbok e ṃōk Anij kōn kūr eo an. Kwōjeḷā, Anij ekar lo eok ṃokta jān aṃ kar boboj di ko diṃ ilo lọjien jinōṃ. Anij ekar jeḷā kajjieṃ. Im Anij ekar pepeik eok ṃokta jān ḷoñtak ko im foundation ko an laḷ in. Ejeḷā kajjieṃ. Im ekar likūt kūr eo an ilo mour eo aṃ. Ekar jab likūt e wōt. Juon iaan meḷeḷe ko iar roñjake eṃṃan an speaker eo ba, ej ba, ekar ordain e kūr eo an ilo kwe. Wow. Ordain e. Ej ba eṃṃan. Ekar jab kūr eok wōt ak ear ordain e kūr eo an ilo mour eo aṃ. Ṃokta jān aṃ kar jeḷā kajjien, ṃokta jān aṃ kar roñ kōn e, ekar ordain e kūr eo aṃ. Eo joñan aṃ kaorōk kūr an Anij ilo kwe. Ekwe, kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en lale. Men eo ṃoktata kōjeañ ej lale ej, jej aikuj kōṃṃane āinwōt aō ba reṃool men kein rej etal ilo ad meḷeḷe kōn kūr eo eṃōj an Anij kūr kōj kake. Men eo ṃoktata jej aikuj kōṃṃane, pokake kūr eo an Anij ilo kōj. Pokake, aolep ren ba pokake. Pokake eṃṃan jān katok, amen? Anij ekar kūr kōjeañ im jej aikuj pokake kūr eo an ñan kōj. Ñe Anij ear kūr eok ke, ejjab armej ekar kūr eok. Kūr eo an Anij ke ejjab kajjidede. Jet iien jej neglect e im ḷōmṇak bwe armej men eo ekar kāālōt kōjeañ. Jab meḷọkḷọk bwe Anij eo ekar kāālōt eok. Anij eo ekar likūt bwe armej ro ren kāālōt eok. Amen. Im kōnke ekar kāālōt eok, pokake kūr eo an. Pokake. Ilo bar juon wāween ba, kōṃṃan bwe en aṃ first priority. Amen. Etke kōjeañ ej jab kabbokbok e Anij kōn ṃool in? Anij ekar kūr kōj im jej aikuj in pokake kūr eo an ilo mour kein ad. Amen. Koṃeañ joḷọk bōd bwe ij laṃōj. Ak kōn aō iọkwe koṃeañ ij ja laṃōj. Im eñin men eo eṃool. Anij eo ekar bōktok kōj jān marok ñan lowaan meram eo an, innām eo ej bōktok kōj im āñinḷọk kōj ilowaan kūr eo an ñan mour ko ad wōj kajjojo. Ej baj eṃṃan ke? Ejjab kūr wōt kōj, ak ej āñinḷọk kōj ippān. Āinwōt juon jemān ñan nejin, ajri eo ej jibwe pein im etetal kake. Āindein Anij ilo kūr eo an. Ejjab kūr eok im ba kwōn make iaaṃ. Kwōn etal bwe eṃōj aō kūr eok. Ak ej jibwe peiṃ im etetal ippaṃ. Ejjeḷọk juon iien Anij enaaj ilọk jān kwe. Ejjeḷọk juon iien Anij enaaj joḷọk an iien im ṃad jān kwe. Kwōmaroñ ṃad jān Anij, ak Anij eban ṃad jān eok. Kwōj ke roñjake? Kwōmaroñ in etal ilo bar jet wāween ko aṃ make, ak Anij enaaj pād wōt itūrūṃ. Kōjeañ ṃōk kabbokbok e Anij kōn ṃool in. Amen. Anij ejjab kūr wōt kōj, ak Anij ej barāinwōt etetal ippād ilo kūr eo an. Ej ke juon men eṃṃan? Hallelujah. Kwōjeḷā kōnke juon men eṃṃan ke jet iien ke jej eñjake ke ejjeḷọk ioon men ko reppen jān añintin ebbeer. Ak eṃōj aṃ ke pād ilo point ṇe me kwōj eñjake āinwōt ñe ewōr juon ej jibwe eok. Joñan an jibwe eok etọọr dān in kōmmejaḷ. Im kwōj eñjake ke kwōj jab make iaaṃ. Kwaḷọk jutak, kwōj bar jutak im kōṃṃane jerbal eo. Amen. Kōjeañ ṃōk leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Pokake kūr eo an Anij ñan eok. Bar reiwōj ñan ri tūrūṃ eo kwōj iọkwe im ba, kwōn pokake kūr eo an. Jab ba wōt ilo naan ak ri kōṃanṃan naan eo. Kōjeañ kabbokbok e Anij. Ejjab aikuj in wōr disobedient. Disobedient ke ej juon men Anij edike. Ewōr jet ej errā maroñ ba amen. Men eo ekar kōṃṃan bwe Saul en wōtlọk eñin. Jetōb in Irooj ekar pād ippān ilo iien eo ke Samuel ekar kapiti, ak ke ekar likjab, Jetōb in Anij ekar etal jāne. Im ilọk ñan ippān juon ḷaddik, jidikdik, edikḷọk jāne. Im Anij ekōjerbale. Amen. Kōnke disobedient. Jab pokake. Kwōjeḷā ñe Anij ear kūr eok ke kwōj aikuj pokake. Jet iien ke kwōnaaj jañ, kōnke emaroñ jab kaju būruōṃ. Ak ejjab men eo in. Jerbal ñan Anij ejjab bwe jen kaju būruōd. Jen kaju būruon Anij. Kwōj ke roñjake? Jet iien emaroñ jab etal ilo wāween eo jekōṇaan. Ak jab meḷọkḷọk bwe jerbal in ejjab kōn ta eo jekōṇaan. Ej kōn ta eo Anij ekōṇaan. Ta ejjab men in eo Jisōs ekar ba ke ri kaḷoor ro rekar itok im naajdik, ekar ba, kijeek bwe in kōṃanṃan ankilaan Jema. Kar eñin men eo Jisōs ear kaikuj bwe en kōṃṃane. Ear jab watōk ñe ekōṃṃan jabdewōt men ilo e make. Ear kōṇaan wōt bwe en kaju būruon Jemān. Kōjeañ en barāinwōt kaju būruon Anij kōn kūr eo eṃōj an kūr kōj kake. Ta eo kwōj kōṃṃane ilowaan eklejia eo aṃ, pokake Anij. Jab pokake rikaki e bwe rikaki ejjab Superman. Pokake Anij eo aṃ. Eo ekar kūr eok. Ij kaṃṃoolol Anij bwe ekar kūr kōjeañ ñan jerbal in. Kōn men in brother im sister, jab kōṃōtālik. Jab kōṃōtālik jān kūr eo an Anij. Etōreen bwe kwōn jino im ikūrḷọk jerbal ko renana an tepiḷ jān mour ṇe aṃ. Āinwōt Paul, kwōlo ke serpent eo ekar kātok im kōj pein, ekar jab enjoy wōt, ekar jab kōtḷọk bwe serpent eo en ettoto wōt, ak ekar ikūrḷọk jān pein. Im kōtḷọk e, kwōjeḷā iar kōtḷọk ie? Kijeek. Amen. Kwōlo ñe men ri-kōjdat eo ekajjioñ in kōṃṃane im irej waj kūr an Anij ñan mour eo aṃ, ikūrḷọk jān mour ṇe aṃ. Kōtḷọke ba ilọk Setan. Ejjeḷọk wūnin aō kōḷmānḷọkjeṇ kōn men kein. Iban roñjake naan kein, naan in kabbweer kein. Amen. Kōjeañ kabbokbok ṃōk Anij kōn ṃool in. Kaṃṃoolol Anij. Jab pokake ejjab men eo jej aikuj kōṃṃane. Jen jab kōṃṃan ad jekōmān bwe jen jab maroñ in kōṃanṃan ankilaan Anij. Jab meḷọkḷọk bwe kūr eo an Anij ekwōjarjar im ej barāinwōt kōṃṃan bwe jen kwōjarjar. Wow. Juon iaan meḷeḷe ko ikar je kein. Ke ij roñjake ij ba, wow, āinwōt barbecue. Barbecue ilo Jetōb. Lukkuun ṃōṃan naan ko ikar roñjake. Joñan aer eṃṃan āinwōt aō ba, iar jab pād aenōṃṃan bwe ikōṇaan take note. Ikōṇaan ṃōñā, ikōṇaan āinwōt koṃ ar jilkinḷọk kōm bwe kōmin katak. Im ikōṇaan katak eḷapḷọk kōn Anij. Juon iaan men ko iar roñjake kein. Kūr eo an Anij ekwōjarjar, im kūr eo an Anij enaaj kōṃṃan bwe kwōn barāinwōt kwōjarjar. Kōjeañ ṃōk kabbokbok e Anij. Wow. Eñin kūr eo an Anij. Jet iien jej kalimjek kūr an Anij ilo wāween eo edik. Ak jej aikuj in kalimjeke ilo juon pija eo ekilep. Im jet iaan meḷeḷe ko reṃṃan kein, pokake kūr eo an Anij. Pokake. Kwōlo ñe kwōnaaj pokake kūr an Anij ke, kwōnaaj kaju būruon Anij. Eñin ṃool eo. Ilo Luk 9 jebta kab 62 eoon, ālikḷọk ṃōk Baibōḷ ṇe aṃ. Ewōr juon naan Jisōs ekar ba. Ñe jeban pokake ke, ekwe Jisōs ej ba naan kein. Ilo 9 jebta kab 62 eoon ej ba, im Jisōs ej ba ñan e, ejjeḷọk armej ekkar ñan aelōñ in Anij eḷaññe ej likūt pein ioon plow im oktak likḷọk. Wow. Ej baj kajoor. Jeban ekkar ñan aelōñ in kiiñ an Anij eḷaññe jej kōṃṃan jān kūr eo an Anij. Likūt peim ioon plow eo, im in kōmeḷeḷeiki ta meḷeḷein. Armej eo ekkā an kapidodo bwidej ej plow. Āinwōt amieañ jeḷā, jab kain ṇe me ewōr an experience ilo jikin men kaṇe, kallib kaṇe, ej meḷeḷe ta in. Armej eo ej kapidodo bwidej ej itok bwe en kapidodoki ilo juon line eo ejiṃwe. Im ilo an kapidodoki ke, ej aikuj bwe en reiṃaanḷọk wōt. Bwe ñe enaaj reilikḷọk im bōk mejān ilo jabdewōt wāween, enaaj ipito ipitak an kapidodo bwidej eo. Eṃōj amieañ ke lo jikin kallib kaṇe an ṃōṃan an line kein kaṇ ñan aer wanlōñtak. Amen. Ej baj aiboojoj an loe ke. Ekwe āindein Jisōs ej ba jabdewōt eo ej likūt pein ioon plow im jenliktak ej ekkar ñan aelōñ in kiiñ an Anij. Im eñin meḷeḷe eo, ñe kwōj plow, ñe kwōj kapidodo bwidej, āinwōt juon eo eṃōj an Anij kūr eok ilo jerbal eo, jab reilikḷọk. Anij ekar likūt bwe mejed en pād ituṃaan. Ekar jab likūt mejed bwe en pād itulik. Amen? Ej baj kōjañ ñe mejed eañ ekar pād lik. Jej ḷak kar jerjer, jej jerjer likḷọk. Amen? Anij ekar design-i ānbwinnin armej bwe mejān en pād iṃaan. Bwe aolep iien kwōn reiṃaanḷọk wōt. Kwōn jab reilikḷọk. Amen? Kōjeañ kabbokbok e Anij kōn ṃool in. Im kōnke armej eo ej kapidodo bwidej, ej aikuj reiṃaanḷọk kōnke en jiṃwe wōt line eo im en jejjet jerbal eo an. Wow. Ewōr jet ej ṃōñā kannin lañ en ba amen. Kōjeañ kabbokbok e Anij kōn ṃool kein. Āinwōt aō kar receive ña ij share ñan koṃ. Eṃṃan ke? Im ij tōmak ke juon iien juon raan ñe koṃ etal, eḷapḷọk amieañ naaj bōke jān joñan in ij lewōj. Kaṃṃoolol Anij. Kein karuo, eddekḷọk ilo kūr eo an Anij ñan eok. Kūr eo an Anij ke jej jab aikuj bwe jen pād wōt joñan eo an. Jej aikuj eddekḷọk ilo kūr eo an Anij. Elōñ rej itok im roñjake kūr eo im ḷak kar pād wōt ilo joñan eo. Jet rej wanlaḷḷọk, rej jab wanlōñḷọk. Jej aikuj bwe jen eddekḷọk ilo kūr eo an. Kwōlo Ebream ke Anij ekar kūri ke, ekar jab meḷeḷe ta iṃaan. A toon wōt an ḷoor Anij im roñjake kūr eo ke, ekar eddekḷọk. Ekar ḷapḷọk an jeḷā kajjien Anij. Ekar ḷapḷọk an bwebwenato ippān Anij. Ekar jino im ḷapḷọk an meḷeḷe eltan pein Anij ioon mour eo an. Im men kein ña ij tōmak ke rekar āinwōt journey ñan e. Im āindein kōjeañ armej ro an Anij. Anij ekar kūr kōj im jej aikuj bwe jen eddekḷọk ilo kūr eo an. Reiwōj ñan ri turuṃ bar juon alen im ba kwōn eddekḷọk. Eddekḷọk ilo kūr eo an Anij. Ewōr ke ri pālele, jiroñ partner ṇe aṃ. Ñe kwōj jañin ri pālele, kwō stand by wōt. Jiroñ eok make. Elōñ kūr ko an Anij rej jenolọk ñan kōj im jej aikuj bwe jen eddekḷọk ilo kūr eo an Anij. Amen. Ñe jenaaj jutak iṃaan mejān Anij, Anij enaaj kūr kōj bwe jen maroñ in eddekḷọk ilo kūr eo an, ilo an mour ko ad. Ilo 2 Piter 3 jebta kab 18 eoon ej ba, 2 Piter 3 jebta 18 eoon ej ba naan kein: Ak koṃwin eddekḷọk ilo jouj im jeḷā ad Irooj Jisōs Kraist. Ñan e en aiboojoj kiiō im ñan indeeo. Amen. Kōjeañ kabbokbok e Anij kōn ṃool in. Eddekḷọk. Wow. Etōrein bwe kwōn eddekḷọk ilo kūr eo an Anij. Jab pād ilo level ṇe wōt. Kwōlo ri nana eo ke ejeḷā iaḷan. Enaaj aujim ba, a, tikōn Taḷan e kwōn pād wōt ijeṇe. Jab katak. Lale kwaar katak bwe ebwe joñan ṇe. Ri-ṃōn, ri-kọọt, ri-ṃōn, ri-ṃan im ri-kọkkure. Amen. Ak Anij kōṇaan eo an bwe kōjeañ en eddekḷọk ilo kūr eo an. Im kwōlo jeḷọk eddekḷọk ilo kūr eo an ke, Anij ej lōke kōj ilo elōñḷọk men ko reḷapḷọk ilo jerbal eo an. Amen. Koṃ keememej parable eo kōn taḷaṇe ko. Juon wōt ekar jatiljek. Amen. Ekar jab eddekḷọk. Ekōṇaan wōt bwe en joñan eo. Eḷak tok irooj eo, irooj eo ba kwe ri-karijer nana. Ejjeḷọk men kwaar kōṃṃane. Ejjeḷọk tōprak. Lazy Christian. Ha? Jet iien jej āindein. Jej aikuj bwe jen increase ilo kūr eo an Anij. Reiwōj ñan armej ṇe bwe increase. Increase ilo kūr eo aṃ. Ñe Anij ear kūr eok bwe kwōn juon tikōn, increase ḷọk ilo kūr eo aṃ. Juon rikaki, increase ḷọk. Ejjab dikḷọk. Ejjab wanlaḷḷọk. Ak wanlōñḷọk im eddekḷọk, eñin kōṇaan eo an Anij. Anij ejjab kōṇaan bwe kwōn niñniñ wōt. Anij ejjab kōṇaan bwe kwōn dik wōt. Ekōṇaan bwe kwōn rūttoḷọk. Amen. Kwōlo ñe elōñ ri Kristian rej roñjake kūr an Anij im rej eddekḷọk ke, ejjeḷọk enaaj kōbbweer er jān raan in jar. Renaaj pād. Ilo aer kōṃṃane jerbal ko aer, jekdọọn ta eo kwetal im kōbbweer er ak er eṇ rekabwade pād ijeṇ. Rekabwade reitok. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe iḷak rọọltok koṃeañ kabwade pād ijekaṇe. Ejjeḷọk ekar jepḷaak likḷọk āinwōt Judas im jeraaṇe. Koṃeañ eṃṃool. Kaṃṃoolol Anij kōn mour ko ami. Kaṃṃoolol Anij. Ijeḷā ke koṃeañ ej roñjake naan in Anij. Āinwōt an kar karijer ba, ejjab kōṃro wōt kōṃro ej loe, ak etal im council eo ej bar lo ta kein koṃeañ ej kōṃṃani. Etke koṃeañ ejjab kabbokbok ke koṃeañ make? Ikar jab ba ñan er. Ikar jab ba. Ke ikar etal im rekar lo rej ba, ḷap in, kōmij lo ke eklejia eo ijo ej lukkuun eddekḷọk. O, kōjeañ bar kabbokbok ke kōjeañ. Koṃeañ eṃṃool, kōṃṃan wōt eṃṃan ñan Irooj im eddekḷọk ilo kūr eo an Anij bwe eñin kōṇaan eo an Anij bwe kōjeañ en eddekḷọk. Kein kajilu, pād wōt ilo kūr eo an Anij. Pād wōt, armej rein, bwe rej ñan ri turuṃ ba, pād wōt. Jab aiboojoj jān kūr eo an Anij. Pād wōt ilo kūr an Anij eṃṃanḷọk jān jabdewōt kūr renaaj kūr eok bwe kwōn kōṃṃane. Elōñ kūr ko ilo mour in, remaroñ kūr eok bwe kwōn juon janitor, Remaroñ kūr eok bwe kwōn juon manager, eṃṃan men kein, kaṃṃoolol Anij. Ak kwōlo kūr an Anij eutiej tata. Paul ej ba, kūr eo an Anij eutiej tata. Jab compare kūr an Anij ñan jerbal eo aṃ. Jab compare kūr an Anij ñan position eo aṃ ilo jikin jerbal eo. Jab. Jab joñe. Lale kwaar likūt juon joñak ilo men kein. Kwōmaroñ loe ke ejjeḷọk aṃ tala. Ak koṃ ie ilo men ko an Anij. Men ko an Jetōb. Aenōṃṃan, lañlōñ, men ko kein me ejako ilo mour in. Kwō jeraaṃṃan kaki. Koṃ peḷọk kōn men kein. Kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ leḷọk kabbokbok ñan e. Pād wōt ilo kūr eo an Anij ñan mour eo aṃ. Mour im etetal ilo kūr eo an Anij meḷeḷe bwe ejjab pidodo. Ñe mour ej jipedḷọkḷọk eok, kwōn jab meḷọkḷọk wōn eo ekar kūr eok. Amen. Ñe kwōj etetal ilo kūr eo an Anij, jab meḷọkḷọk bwe Anij enaaj kōrḷọk eok jān men ko rej kapañ mour eo aṃ ilo aṃ jerbal ñan e. Kūr eo an Anij enaaj lọmọọren eok im enaaj barāinwōt kōjparok eok. Amen. Im illustration eo ikar lukkuun ṃōṇōṇō kake, im ekar lukkuun uñūr būruō an ri kwaḷọk in. Ewōr juon eṃṃaan ekar etal ilo kūr eo an Anij ñan aelōñ in Timor-Leste. Ilo tōre in me ekar jino pata eo kein karuo, koṃ kōṇaan search e ilo history, ej bar waḷọk ilo YouTube. Ak juon iaan bukwōn kein ke ekar lukkuun nana. Rikaki in ekar roñjake kūr an Anij im ekar etal ñan ijo. Im juon iien ilo mour eo an ekar ḷap kauwōtata ñan e. Kwōlo aolepen eṃṃaan ro ilo jikin bukwōn in rekar itok bwe ren ṃane. Raar itok bwe ren kade ñan mej. Im kajjojo eṃṃaan ro rekar jibjib dekā. Im ke rej itok ñan ṃweo ṃōn rikaki in im pojak bwe ren kade wōt tok bwe ren kade, rikaki in ekar ko ñan lowaan ruuṃ an im ekar jar. Im jar eo an in, Irooj, kwōn bōk mour eo aō rainin. Im Irooj ekar waḷọk ñan e ilo ainikien emera im ba ñan e, Ḷōmen, kwōnaaj mej. Ijo wōt ke ejjab rainin. Eba kwōn jiroñ, diwōj wōj, diwōj wōj im jiroñ armej raṇe. Im men kein naan eo kwōj jiroñ er. Ñe kwōnaaj diwōjḷọk kwōn ba ñan armej raṇe, eṃṃaan raṇe. Im naan eo kwōn ba in. Irooj ej ba, armej eo jinoin tata enaaj bōk dekā eo ṃoktata im kade eō, enaaj pastor eo kein karuo an eklejia in. Kwōlo eṃṃaan ro rej roñ naan in. Ejjeḷọk eṃōṇōṇō in rikaki. Ro ko. Kūr eo an Anij ej kōjparok eok. Rekar jab ko wōt, raan eo kein karuo rekar itok im raar roñjake gospel eo. Jikin in ilo Timor-Leste ekar nana, ekar oktak ñan juon jikin elōñ rikaki rej diwōjḷọk ñan field. Ej baj eṃṃan ke? Anij eleḷọk naan in mālōtlōt ñan rikaki in. Jiroñḷọk eṃṃaan raṇe bwe jabdewōt eo enaaj kade eok ṃoktata, e eo enaaj erom pastor eo kein karuo. Ke rej roñ naan eo, rej jab kōṇaan. Kūr eo an Anij enaaj lọmọọren eok. Im ña ij tōmak ilo men in. Kōjeañ kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok. Kein keemān, Anij ej kūr ro rej tiljek. Matu 25 jebta kab 21 eoon ej ba naan kein. 25 jebta 21 eoon ej ba, an Irooj ej ba ñan e, eṃṃan aṃ kōṃṃan. Kwe rikarijer eṃṃan im tiljek. Kwaar tiljek kōn men ko reiiet, inaaj kairooj eok ioon men ko relōñ. Kwōn deḷọñ ilo lañlōñ an aṃ Irooj. Kōjeañ kabbokbok ṃōk Anij kōn elōñ kabbokbok. Eñin ṃool eo ke Anij ekōṇaan kōjerbal armej eo ej kūri im etiljek ilo kūr eo an. Elōñ ro ilo Baibōḷ jej katak im kōn mour ko aer. Anij ekar bar kūr er, ijo wōt ke rekar jab tiljek. Im jeṃḷọkin mour ko aer ekabūroṃōjṃōj. Ñan rainin, elōñ ro me jej bar roñ rekar pād ilo jerbal in, Anij ekar kūr er, im rainin rej pād im mour bajjek, rej jab mour ñan Anij. Ekabūroṃōjṃōj. Ak kōṇaan eo an Anij in ke bwe kōjeañ en tiljek. Im jabdewōt eo tiljek ilo kūr eo an Anij, āinwōt an Jisōs ba ilo eoon in, kwaar tiljek kōn men ko reiiet, inaaj kairooj eok ioon men ko relōñ. Ro jera im ro ṃōtta ilo jerbal in an Anij, Anij ekōṇaan kūr kōj, im kūr eo an ñan kōj ekōṇaan bwe jen tiljek ñan e. Kōnke etiljek ñan kōj, ña ij tōmak ke bōk eo eṃṃantata ñan ukōte ñan Anij ej bar tiljek ñan e. Amen. Bar tiljek ñan Irooj. Kōnke Anij etiljek ñan kōj, jen barāinwōt tiljek ñan e. Anij ekar kūr eok bwe kwōn jerbal ñan e, im tiljek kake kūr eo an ej juon men ej kaṃōṇōṇō e. Ej reward e kōj, im likūt kōj ñan elōñ men ko reḷapḷọk ilo ad rūttoḷọk ilo kūr eo an. Men eo jej aikuj in kōṃṃane dein, tiljek kōn kūr eo an Anij ilo kōj. Ñe Anij ej kūr kōj, enaaj eiki kōj ñan kōṇaan eo an. Amen. Ña ij kaṃoole men in. Kōjeañ ej kaṃoole. Mour ko adeañ ṃokta, rej jab joñan wōt adeañ jerbal ñan Irooj rainin. Elōñ men jekar jab peḷḷọk mejed ñan e. Anij ej reveal e ñan kōj. Epesōs 2 jebta 10 eoon ej ba naan kein, bwe kōj men in kōṃanṃan kōn pein, kōṃṃane ilo Kraist Jisōs ñan jerbal ko reṃṃan, ko Anij ekar kōbōjrak ak kōppojak ṃokta bwe jen etetal ilo er. Kōj, ej ba bwe kōj men in kōṃanṃan kōn pein. Kōn men in Anij ej eik kōj ilo kūr eo an. Anij eḷak bōktok eok, ejjab karūttoḷọk ilo kūr eo an wōt, ejjab kōṃṃan bwe kwōn tiljek wōt, ak ej eik eok ilo kūr eo an. Eḷak eik eok im letok ñan laḷ in, laḷ in kab kajoor eo an im mālōtlōt eo an, eoktak im ṃōjṇọ iṃaan mejān Anij. Ilo wāween eo an Anij, ekabwilōñlōñ. Amen. Ekabwilōñlōñ an Anij kūr kōj im kōjerbal kōj. Ij errā ippān armej eo ekar kine al in. Kūr eo aṃ Irooj eḷap im ekabwilōñlōñ. Im āliktata, Anij ej kūr ro nejin kōrā im eṃṃaan ñan jerbal eo. Eḷaññe ewōr kajjitōk ippaṃ, etke ikar itōn pād ilo jerbal in? Ekwe, kwe nejin Anij. Kwe kōrā nejin Anij. Kwe eṃṃaan nejin Anij. Kōjeañ ej kajin pālle ṇe, term ṇe ej kōjerbale joint heir. Ri bōk ṃōttan jeraaṃṃan ko an Anij. Kwōlo wōn eo emaroñ anḷọk kōjeraaṃṃan ko an Anij ke? Ejjab jabdewōt armej. Armej ro ekar lọmọọren er. Kōrā ro nejin kab eṃṃaan ro nejin Anij. Ewōr jete nejin Anij kōrā kab eṃṃaan emaroñ ke kabbokbok? Leke jeṃaṃ ilañ. Jeṃaṃ ilañ ejjab āinwōt jemed ilañ. Elimit jemed ilañ. Ak kwōlo jemed ilañ, unlimit. Eṃṃan jerbal ñan e. Jen jutak im en ḷapḷọk ad etetal ekkar ñan kūr eo an Anij ilo kōj. Jabdewōt men eo eṃōj an kūr kōj. Okay. Jen kōṃṃane ilo epepen in. Kōṃṃane kōn aolepen būruod im jab meḷọkḷọk bwe jen kautiej kūr eo an Anij ilo mour kein ad im etetal ekkar ñan kūr eo an Anij ilo mour kein ad. Inaaj kōjjeṃḷọk kōn eoon in, 1 Piter 2 jebta kab 9 eoon. Im ikōṇaan bar remind e eklejia in. Kōjeañ ke, o, kōjeañ lukkuun ri jeraaṃṃan. Lukkuun ri jeraaṃṃan. Im ewōr unin ad aikuj bwe jen kōmmejeje ke kōj ri jeraaṃṃan. Lale ṃōk eoon ṇe ilo 1 Piter 2 jebta 9 eoon. Ikōṇaan bwe kwōn jab riiti wōt eoon in ak Ewōr juon kajin pālle, soak it in. Kōtḷọk bwe en deḷọñ ilo kwe. Āinwōt juon umōjaje eo kein matmat eo kwōj umōjaje dān eo bwe en deḷọñ ilowaan. Amen. Ekwe en āindein. Kōṃṃan bwe eoon ṇe en deḷọñ ilo aṃ. Kōjeañ bar riit. Ak koṃ epepen eṃōj kāālōte pris ro im irooj ro, ri aelōñ rekwōjarjar, armej ro an wōn? Armej ro an wōn? Wow. Bwe koṃwin kōnnaanōkḷọk men ko reṃṃan an eo ear ta? Kūr koṃ jān ia? Ñan ta? Meram eo an eita? Ekabwilōñlōñ. Ilo ko bwilōñ kilmeej ej ba, ekabwilōñlōñ. Emen in bwilōñ. Okay. Ewōr ke enaaj kōjekdọọn eok, kwe nejin Anij. Kwaikuj mour āinwōt etetal rainin im wōnṃaanḷọk. Āinwōt ke kwōj etetal āinwōt juon eo kwōjeḷā ke nejin Anij. Im kwōj entitled ñan aolep men ko Anij ej declare ioon mour eo aṃ. Mour, ājmour, jeraaṃṃan, aolep men kein Anij ekōṇaan. Anij ejjab kōṇaan kōjerataik kōjeañ. Ekōṇaan kōjeraaṃṃan kōjeañ. Kōn men in, jen etetal ekkar ñan kūr eo an Anij ilo mour kein ad. Kōjeañ bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo ālikin raelepen rainin. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōn naan eo en ba amen? Ewōr jete enaaj jerbale naan eo ilo mour an en ba amen? Ewōr jete enaaj ri kōṃanṃan naan eo en ba amen? Ewōr jete enaaj etetal ekkar ñan kūr eo an Anij ñan e en ba amen? Jab meḷọkḷọk, Anij ekar kūr eok. Im kūr eo an eṃōj an lewōj ñan eok. Ejjab kūr eok im ḷak ṃōj ba, ij lewōj kūr eo ñan kwe im likūt etan juon armej ilo kwe. Ejjab. Anij ej kūr eok ippān etan etaṃ. Amen. Kūr eo an Anij ejjab jenolọk jān etaṃ. Elōñ rej ba, o, Anij ear kūr eō im ij leḷọk eddo eo ñan. Kaṃṃoolol Anij, jemaroñ ilo iien ñe jej ba, ak kūr eo an Anij ke ejenolọk ñan eok. Special. Ikōṇaan bwe kwōn watōk kūr eo an Anij ñan eok ke elukkuun special. Lukkuun special. Im kwōn jino aṃ treat kūr eo an Anij ke elukkuun in jenolọk. Joñan jenolọk eḷapḷọk jān naan eo an ri pālle, one of a kind. Ekwe ejjeḷọk ejeju waan. Kūr eo an Anij. Calling eo an Anij ñan eok elukkuun in aorōk. Im kiiō im wōnṃaanḷọk, ij tōmak ke kōjeañ naaj jino im treat kūr eo an Anij im serious kōn kūr eo an Anij. Anij ear jab kūr eok ilo an kōṃṃan kōjak, ekar lukkuun serious. Ilo Anij ke ejjeḷọk kōṃṃan kōjak. Jet iien kōjeañ ej jirilọk im kōṃṃan kōjak. Elōñ iien jej kōjak, ak Anij ejjab kōjak. Ejjab ri kōṃṃan kōjak. Anij ejaje kōṃṃan kōjak ippād. Aolep iien ej kōnono ippād, ej mean business. Ejjab kōjak. Ekwe kōjeañ en al ippān doon, kōjeañ en al ilo 216 nōṃba, im ālikin kōjeañ en jar. Im bar kōtḷọk mour kein ad, music kwōmaroñ ke pojak kōn juon al in kabuñ. Eṃṃan an ṇe kūr eo aṃ Irooj, eḷap im kabwilōñlōñ. Im ijo kwōj jutak ie, ikōṇaan bwe kwōn kab bar rededicate eok ñan Anij. Jino im kwaḷọk area ko kwōj ṃōjṇọ ie, kwō kar likjab ie, kwō kōṇaan bwe Anij en jipañ eok. 216 ej ba, kōjeañ en al ippān doon. Jerbal, jerbal ñan Irooj Jisōs, jej ilọk im jej ṃōṇōṇō wōt, jabdewōt men ej ba kajin ñan kōj, jenaaj tiljek im kōṃṃan kuṇaad. Jerbal ñan Jisōs, jej ṃōṇōṇō wōt, jej ṃōṇōṇō wōt, jerbal ñan Jisōs ilo men An ilañ kwaḷọk, kwaḷọk, jenaaj bwebwenato kōn an Jisōs iọkwe an raan ear lōke an aiboojoj ilañ bwe en itōn lọmọọr ilo ad jerbal ñan Jisōs. Jej ṃōṇōṇō wōt, jej ṃōṇōṇō wōt, jerbal ñan Jisōs ilo men ko an laḷ tiljek, tiljek ilo ad wōj jerbal jab ebbeer kōn men in kapo ko. Tōl tok armej bwe ren iọkwe Jisōs kar wain ñan aelōñ eo an jerbal ñan Jisōs. Jej ṃōṇōṇō wōt, jej ṃōṇōṇō wōt, jerbal ñan Jisōs ilo men ko an ilañ. Jen jutak ippān doon. Irooj Anij ḷapḷap Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃool kōn juon iien eṃṃan. Eñaj kab emelu, kōm jeḷā ke aṃ pād ijin. Ekwōjarjar Irooj, im ej kōṃṃan bwe jikin in kōmij pād ie, juon jikin ekwōjarjar iṃaan mejaṃ. Kōmij watōk aṃ kar kōnono ñan kōm, aṃ kōnono ṃool ñan kōm āinwōt ro kwōj iọkwe er. Kwōj jab ālikin jebjebe kōm ñe elōñ aṃ likjab ilo kōnono im ṃakūtkūt, kwōj ṃool ñan kōm. Kwōj am juon Anij eo eṃool. Kwōj juon Anij eo ejjeḷọk ṃōṇ ippān. Im aolep iien kwōj kōnono ñan kōm reṃool men ko kwōj ba. Kōm kōṇaan bwe kōmin ri-kōṃanṃane naan eo kōm ar roñjake. Jipañ kōm Anij. Kōn kōm make kab jeḷā ko am, kōm naaj buñlọk im wōrajḷọk. Ak kōn kwe ilo men ko kōmij roñjake, kōm maroñ e. Kōmij ba ippān Paul ke kōm maroñ kōṃṃan jabdewōt men ilo Kraist Jisōs eo ej kakajooror kōm. Irooj, kakajooror wōt mour kein am. Elōñ iien kōmij wanlaḷḷọk, elōñ iien kōmij kajjitōk in kōm make, elōñ iien kōmij armej im kanniōk im bōtōktōk. Ak kaṃṃoolol bwe kōnke kūr eo aṃ ñan kōm eban oktak. Kūr eo aṃ ñan kōm eṃool. Ejjab juon inọñ bajjek. Ak ej juon men eo ej reality ñan kōm Irooj. Kōm kōṇaan bwe kōmin accept e im etetal im wōnṃaanḷọk kake. Kōmin eddekḷọk kake, kōmin pokake. Kōmin tiljek kake. Kōnke kwe eo kwaar kūr kōm im eṃṃaan kōrā ñan jerbal eo aṃ. Elōñ men ko ilo eklejia aṃ rej aikuj bwe ren dedeḷọk. Ijeḷā ke kūr eo aṃ ñan kōm eban likjab. Ij jar Irooj bwe kwōn jipañ kōm bwe kōmin lo kūr eo ilo kōm. Kōmin jab loe wōt ak kōmin kaorōke. Kōmin kaorōke. Koṃṃool Irooj. Jipañ kōm. Kōmij lewōj kōm im kōmij lewōj būruōm ilo awa in. Siiḷi katak in kōm ar roñjake ilo būruōm wōj kajjojo. Eḷaññe ekar wōr juon ekar kobatok ijin, Anij kwōj lo mour eo an. Elōñ men ko, elōñ wāween ko, elōñ iaḷ ko ej kajjioñi. Ak Irooj ejjeḷọk aenōṃṃan. Jipañ bwe en maroñ in loe. En jab loe wōt Irooj ak en kōṃṃane commitment eo an rainin bwe en oktak ñan eok Irooj. Kōm jeḷā ke kōmij jab mour ilo jinoin iien, eoḷapḷapen iien, ak kōm pād ilo raan ko āliktata. Aolep men ko kwōkar ba bwe kakōḷḷan raan ko āliktata, eṃōj aer waḷọk. Kōmij jar bwe kwōn kōpooj kōm bwe kōmin eklejia eo epojak ñan iien rapture eo aṃ. Kōṃṃan bwe naan ko kōmij kwaḷọki, kōḷmānḷọkjeṇ ko kab kōṃṃan ko aṃ ren erreo im kwōjarjar iṃaan mejaṃ. Jipañ kōm Anij. Āinwōt aṃ ba ke eo ej wanlōñḷọk ilo tōḷ eo, eo erreo pein. Im kōmij jar bwe kwōn karreoik kōm ilo awa in. Kōmij jab ba kōm eṃṃanḷọk, kōm ruwānōk, ak kōmij aikuji jeorḷọk bōd eo aṃ. Karreoikḷọk mour kein am. Bōkḷọk kōm bwin̄aḷñaḷ ko an mour in. Likjab dikdik ko im elōñ men ko kōmij likjab ie. Karreoik kōm, refresh e kōm, revive e kōm. Bar kōnokwōl kōm iṃaan mejaṃ. Jetōb Kwōjarjar, kwōj lo kōm. Kwōj lo kōm ilo awa in. Eklejia, wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kōjeañ en jar. Jouj im jab ikōñ, wōnṃaanḷọk wōt ijo kwōj pād ie. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Kōṇaan eo aṃ in. Kwaar kōṇaan juon eklejia eo en wōr aṃ relationship ippaṃ. Kōm in Irooj, kōmij ṃool ñan eok. Kōmij ṃool ñan eok. Āinwōt aṃ ṃool ñan kōm. Kōmij kwaḷọk jān ijo eṃwilaḷ ilo būruōm. Āinwōt an naan ko aṃ ba, eḷaññe ro doṃ ṇaetaer kōn etaetaṃ, renaaj kōttāik er im jar, ilọk jān nana ko aer. Kwōj ba kwōnaaj bar bōktok kakāāl. Im Irooj, kōmij aikuji kakāāl ñan jerbal in, ñan field in, ñan field in Irooj ilo Iḷo. Bar wūtdikdiki, bar kakāāle, bar kōnokwōle iṃaan mejaṃ Irooj. Kōṃṃan bwe en lōñḷọk soul an armej rej itok ñan jerbal in aṃ. Kōṃṃan bwe kōmin yokwe armej ro rejakoḷọk ilo mour in jerọwiwi. Kōṃṃan bwe kōmin lo men in aikuj eo āinwōt Paul ekar loe. Men in aikuj eo ilo Malta im ekar ilọk im tōpar armej ro rekar jaje ñan eok. Irooj, kōṃṃan bwe en āindein. En wōr heart ñan ro rejakoḷọk. En wōr tūriaṃo kake. En wōr compassion ilo kōm bwe kōmin tūriaṃo kōn er. Jipañ kōm bwe kōmin jab jitōṃanṃan im enjoy wōt lọmọọr in. Ak kōmin share e ñan aolep ro rej aikuji. Elōñ ilo jikin jerbal, elōñ ilo jikin jikuuḷ, elōñ ilo nukun ko aṃ. Ko repaak, ko rettoḷọk. Irooj, kōjerbal kōm. Kōjerbal kōm āinwōt aṃ jāpe ilo kūr in aṃ. Irooj koṃṃool. Shararabashte. Shararabatatara sheterebate. Shokararabasheterebate shetere. Jisōs ilo etaṃ, Jisōs ilo etaṃ. O, kōmij rebuke aolep jetōb ko renana. Kōmij ubaakeḷọk aolep jetōb ko renana ilo Iḷo in. Jetōb in kalmarok, jetōb in nana, jetōb in jerbal ko renana, jetōb in ḷōñ. Irooj, karreoikḷọk jerbal in, karreoikḷọk armej rein aṃ. Im karreoikḷọk Iḷo in Irooj. Jabdewōt jetōb ko renana kōmij kọọli ilo etan Jisōs. Kōmij kọọli im kōmij kajjipọkiki ilo etan Jisōs. Kōmij ubaaki in the name of Jesus. In the name of Jesus. Renana eo, ri kōjdat eo ejjeḷọk aṃ maroñ. Ejjeḷọk aṃ maroñ ioon jerbal eo. Jisōs ekar ba, inaaj kalōk eklejia im aor ko an Hedis reban anjọ. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Renana eo tepil im etao ko an. Jerbal ko renana an marok. Kōmij lukwōj laḷtak eok im joḷọk eok. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Aolep naan in kōbbweerer, aolep naan in kōṃōjṇọ, aolep nañinmej ko rej kōṃōjṇọ kōm. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Letok kajoor, letok peran ñan kwaḷọk kōn news eo eṃṃan. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shararaba, shadaraba, shadaraba. Shararaba, kashidiriba, darara, shadaraba. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Kwe eo kwōj oṇaake im kwōj lale jerbal in aṃ. Kwe eo kwōj increase jerbal eo aṃ. Increase jerbal eo aṃ ilo kōm Irooj. Increase, rubweḷọk aolep wall. Ri-bweḷọk aolep wall ko jān mour ko aṃ. In the name of Jesus. Aolep stronghold ko, aolep jikin kōttōrok ko an ri-nana eo, kōmij liāpe bar juon alen. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Kōrōḷọk armej rein aṃ. Kaanemkwōj kōm. Kaanemkwōj kōm Irooj. Kaanemkwōj eklejia eo aṃ. Kaanemkwōj jerbal in aṃ ilo ilo in. Kōṃṃan bwe kōmin tōpar ro rej jakoḷọk Irooj. In the name of Jesus, Irooj. Koṃṃool Irooj, wōnṃaanḷọk wōt music department, kōjeañ en al ippān doon. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Epād ijin, epād ijin. Ro jeiū im jatū, Anij epād ijin. Wōnṃaanḷọk wōt im bōk men eo epād ippān. Kajjitōk bwe en lewōj ñan eok men eo kwōj kajjitōk kake. Jino aṃ waḷañi lọñiṃ im kōnono ñan e. Kwōlo Anij ejjab kōṇaan bwe jen roñjake wōt ak jen barāinwōt eñjake an uñūr kōj. Im aet, Anij ej moving ijin. Anij ej eṃṃakūt kōn Jetōb eo an. Koṃṃool Irooj. Kūr in am Irooj, koṃṃool, jen al ippān doon. Kūr in am Irooj. Eaorōk ippa. Aorōk kūr eo an Anij ilo kwe. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Eaorōk jān gold. Eaorōk jān jabdewōt title ko ilo mour. O. Ṃool men in, ṃool men in. Eklejia eo. Aorōk kūr eo an Anij ilo kwe. Hallelujah. Nōbar eok Irooj. Bar juon alen eklejia eo, jen lōñ ñan ṃaan, kūr eo aṃ Irooj. Kūr in aṃ Irooj. Eaorōk ippa. Eaorōk jān gold im silver ko ad. Eaorōk jān jabdewōt ṃani im buñbuñ. Bwe ie an lañ in. Kūr eo an Anij eaorōk. Ilo mour. Ña Irooj. Ña Irooj, kwōn kōjerbal eō ñan aṃ kōṇaan. Ilọk, ilọk, jen al ippān doon. O. Ilọk, ilọk, ñan aelōñ ko. Āindein ñan eklejia eo aṃ Irooj. Kōm kōṇaan bwe kōmin reach out. Kōm kōṇaan bwe kōmin outreach. Kōmin evangelize Irooj. O, letok peran. Letok peran Irooj. Katakin eō. Katakin eō. Im kōmeḷeḷeik eō āt eo eṃṃool. Katakin eō. Katakin eō. Im kōmeḷeḷeik eō. Bar juon alen eklejia eo. Jen ippān doon im jen nōbar e. Ilọk, ilọk, ilọk. Ilọk, ilọk, ilọk ñan aelōñ. Aet Irooj, kōm kōṇaan ilọk kōn āt eo etaṃ. Kōm kōṇaan dibuki ijoko rej jañin jeḷā kōn eok. Kōṃṃan bwe ren rūkaḷoran peptaij er ilo etan Jemān. O, jar ijoko rej pād. Juon iien bar recommit, reconcile ñan Anij. Minit kein āliktata. Bōk minit in bwe en aṃ ippān Anij. Kōnono ñan e āinwōt juon jerbal, juon jemām eo ej iọkwe. Wōnṃaanḷọk wōt, wōnṃaanḷọk wōt ri-Kūrjin. Ñe kwaar kobatok ilo iien in im kwō jañin kōṃṃane kāālōt in, kōm kar bar pād ijeṇe ippaṃ. Kōm ar ḷōmṇak ke elōñ iaḷ ko, elōñ wāween ko kōm maroñ in satisfy kōm. Ak kōm ar lo ke ejjeḷọk. Jisōs wōt ej unin kaṃōṇōṇō eo eṃooltata. Im emaroñ satisfy eok. Jisōs ejjab juon men bajjek, juon men eṃool. Im ej kūrtok eok ilo aō. Ijeḷā ke kwōj eñjake ilo būruōṃ an kaṃōṇōṇō eok kōn men in bwe kwōn kajiṃwe eok iṃaan mejān Anij. Eḷaññe kwe in kwaar kobatok im kwōj kile ke kwōj aikuj Irooj, ak ej kūrṃaantak eok. Bōk juon buñtōn neen tōmak. Jab mijak. Jab mijak. Jab ḷōmṇak kōn ta eo armej eo ituruṃ enaaj ḷōmṇak kake. Itok ñan ijin ṃaan. Kōpeḷḷọk ñan jabdewōt ekōṇaan ukeḷọk. Kwō pād ijin im kwōj lo ke ejako Irooj ilo mour eo. Kwō ban make it ñan aelōñ eo ñe ejako Irooj. Jisōs wōt ej jeḷā. Kwō pād ke ijin? Bōlen kwōj ḷōmṇak wōt ak kaṃṃoolol Anij. Ak ewōr ke juon ri-Kūrjin ej pād ijin, ewōr juon men Irooj ekōṇaan bwe invitation jān Irooj ñan eok. Im kwōnaaj ṃool ippaṃ. Bōlen elōñ kajjitōk ko ñan eok kōn kūr eo an Anij ñan eok. Bōlen kwōj struggle in roñjake kūr eo an ñan eok. Ak bōlen kwōj kajjioñ in kooj in kūr eo an. Kwōj aikuji bwe en jipañ. Ak jab mijak. Juon in iien eṃṃan bwe kwōn itok im jenaaj jar kōn eok. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Bar ke elōñ rekōṇaan join itok rein iṃaan. Eo kwōj jab bwe kwōn oktak likjin jerbal in, ak elōñ iien kūr in kwōj jab meḷeḷe kake. Kwōkōṇaan bwe Anij en jipañ eok, kakajoor eok, eddekḷọk eok, karūttoḷọk eok ilo kūr in. Bwe ijin ṃaan eo. Rikaki Glenn, kōrā in rikaki Maili. Deacon Emejaj, Lin, itok kōjeañ jar ippān armej rein. Kōrā in rikaki rein, jouj im jar ippān kōrā rein. Rikaki rein kab Deacon Emejaj, jouj im itok kōjeañ jar ippān. Wōnṃaanḷọk wōt music, tōl kōjeañ. Eñin men eo kōmij kwōle im maro kake ilo raan ko āliktata. Kwōnaaj lutōk aṃ jetōb ioon aolep armej ro aet Irooj. Āliktata ippān doon, Irooj kōmij aikuj. Jen nōbar e āliktata ippān doon. Ilo ad al im nōbar Irooj. Kaṃṃoolol e. Kaṃṃoolol e bwe ekar lotok kōj ilo service in. Kaṃṃoolol e bwe ekar ruṃwij kōj ilo service in. Kaṃṃoolol e bwe ekar kōjeraaṃṃan kōj ilo service in. O, āindein Irooj. Ilo juon ainikien edik. Ilo juon ainikien edik im eṃṃan. Koṃṃool Irooj. Anij ḷapḷap kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan. Kōm jeḷā ke kwō kōṇaan uñūr kōm aolep iien kōmij itok ñan eok. Im eñin kōṇaan eo am Irooj bwe aolep iien kein kōmij kobatok ippān doon en wōr kwōle im maro ñan armej ro aṃ. Bwe kōmin itok kōm ban satisfy Irooj. Kōm naaj pukot eok wōt, kōm naaj kōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk wōt, kōm naaj lukwarkware wōt iṃaan mejaṃ bwe kōmin ḷapḷọk ilo men ko an Jetōb Irooj. Letok ñan kōm Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe kōmin kile men ko reṃwilaḷ an Jetōb, bwe kōmin meḷeḷe men ko an Jetōb, bwe kōmin loḷọk jān ilo men ko an Jetōb, im bwe kōmin maroñ in kōnono men ko an Jetōb, im bwe kōmin jerbal ilo kajoor eo an Jetōb ilo mour kein am bar juon alen. Kōṃṃan bwe kōmin lo aiboojoj eo aṃ ioon kūr eo aṃ, ioon mour kein am kajjojo. Bar juon alen Irooj, armej rein aṃ, kōmij iọkwe eok kōn aolepen būruōm, kōn aolepen am. Kōjepḷaak kōm Irooj im kōjeraaṃṃan aolep. Ñe kōm naaj jepḷaak jān ijin, jeraaṃṃan wōt kab aenōṃṃan wōt im ri nana eo eban uñūr kōm. Kōnke kōm pād ilo kōjparok eo aṃ. Ilo āt eo etaṃ. Ilo āt eo etaṃ Jisōs. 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 Koṃṃool kōn service in. Koṃṃool Irooj, en jab bōjrak ijin. Kōmin bōk Jetōb in eṃṃan im jepḷaak kake. Irooj, uñūr kōm Jetōb in eṃṃan ijin, kōmin bōke ilo kapijuknen ko am. Irooj, ñan jikin jerbal ko am. Kōṃṃan bwe armej ren kile kōm Irooj. Ren lo kwe ilo kōm. Ren lo Jisōs ilo mour kein. O Irooj koṃṃool. Irooj koṃṃool. Kōjeañ leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō kōn an Anij uñūr ilo iien in? En ba amen. Ewōr jet ej eñjake an Anij kōjeraaṃṃan? En ba amen. Ekwe kōjeañ lukkuun ri jeraaṃṃan. Jouj im reiwōj ñan armej ṇe turūṃ, ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. En ba I love you. Ñe eṃṃan, I love you. Ñe karijeraṃ, I love you. Amen. Koṃwōj eṃṃool tata. Ekwe iban bar bōk juon iien aetok. Jejeḷā ke iien kein ad relimit. Jikin kein relimit ak juon iien juon raan kwōjeḷā, kōjeañ enaaj lukkuun nōbarḷọk im ejjeḷọk enaaj kōbōjrak kōjeañ. Ñe jepād ilo aelōñ eo, jekjoor wōt, wo. Ñe ejañ jilel eo, kōjeañ mootḷọk. Ejjeḷọk bar kōttar. Ekwe, tikōn koṃṃool tata. Ij lewōj ñan eok bwe kwōn wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjeañ ilo iien in ñe ewōr jabdewōt. Ṃool rikaki. Ewōr jet ej lukkuun lọudikdik kōn juon naan eṃṃan?